ya kigimo mwanchu muligereri bw'ensoko TV ngo kwaligania semambia bono na nda sumurubiri bw'ensoko bwakira anamono litukulia lero lya ijuma na nigo kire umwanchu muligereri tariki 25 isato mutinyi 11 mwaka bw'ikiri 2025 na anamono mutinyi bono yalire anamono binke byakorekanire kurwa ase chinsemo kubwaterana nonya no bochori oboke bwarenge ase chi wodi angi chi wodi sato ase county ya Nyamira wodi ekerenyo ya Nyamaya na boigo nelia ya Nyansiongo mwanchu muligereri negati yabirito kubekirete semambia bono gokumanyenga ningi gyakorekane tabu kurinda senchira yobwikira nugongo kwaligani unyaraka bagoso asumurubiri na namono elito nyaraka batoko genda asobwamo na elibo semambia bono mwanchu muligereri ngotebya ndonsi asoberete ni gototebinga yole elekera gwatotebire ndito nyaraka batoko manyanga nkike lito nyaraka ba tokubwaterana naye semambia bono elietalia na Innocent Onyango na bono sebikoro tobya Diana nimbwate nande oyo kumbwatesia semambia bono Dan karibu sana ikilia ijuma ntu alenge na ayega na lero lende twakwaliganirio nyaraka bagoko bikinde iguru kunye debi ngakiogendrete yani kabisa twakenya saimbu ya mono na nene obochori bakorekanire omugano likirwa ase bitabu bye siasa no yatigare semia kemenge na ende anene tutebura tumike bune kerore hasinyasi yechikura chire mutu cyo mwaka 2025 nebere nama ene kagera na ibinge byakorekanire anamono lende tigankwali bageli nonya nayo nyarako bagokwe tambulisha so muligererie semambia bono elirende amanyanga Daniel yonoro liyoyo nkora nganga konyara kwa nteiri nkoro kwa Daniel mwancho muligereria nkoro kwa Daniel omwaga muralia bw'ensoko TV nende munalitwara kwegure igombegete bikoro tebe ya Diana ndemo oyuhota bakabakawe ikagaiga asengenche oye bitango bitakunyara gutanga korende unapotambe ego ikensoko gwakire agendere nagaiga notochiko kumanyali onsi akorekanire anene go chakari kurega na guika emambia ajabono iga anene kereto guchia akoide chinga kichiabene kubekemeri ite mambia bono ase MS area ayege siasa na kumanya ningobwira segete ningwanchire kobu na boigo ningoria ochire kahinyora ebinte bingo byakorekanire mangana manga korekane naboigo hasa babunge balia bare kuri yekeruki babunge chinsemo isano onaibere Innocent oyo mbatano naberboka bakogende sebunge mbatano babere bakogenda sebunge na ndembanyo tama baga bachire bono nimanyete ase ebinyoro bange mbali bali wake block bune kenyora bande mbali bali wake block bune family bande mbali bali wake block je mini Dan una bali bakoteba turatebe bunebiyama lakini nde amwali bw'lituko bono egento kiarorekanire kurwa sobochori obonga abakenya lituko ligoro mbabegete ekerole bosi yabo bakeligereria na ndekera beligereti bakanyora umurai bago chigochora nyegene to murai yochore tu ebe ni chinsemo chenya nsionge ebe ni chinsemo chenya maya daboigo ne ebe ni chinsemo chirichekere nyo mwanchu muligeli oliochore tu no murai yo chikobaga ukora ebe nkwa mwakirete kura ebe nkwa mwakirete lietali ya nkwa ligwete ngakie campaign ekerali gweta kwigwete gago kwana kilia chikobaga ukora bona boko mubwati umuboli nganonya nakwete wono nkolere kiligwatebete chinga kine chinke mono na inu bali mwetwekire chingo munyare ko bamoko manyanga bono abantu baroro muchikoyolero bokimana bange Dan igote basagotoka nga oyegenete nga ayabono bochikoyolera baliboka barenge uko bwatesia igolende omwancho muligeria semambia bono negatia biritogotebya nga twabikire bosyo kwaliganeria na gukumanya anamono Dan kwalenga iga na koroche live commentary kwale gokora chinsa paka magoroba chena siole tekere bituo byale koigorwa ayengagire tenkwanyo le tekera bachakire korangirania nyarebe ichebere isato nyarebe chia ichirinya nyarebe taravuga atiye mbaka bakumite yakireti ro monyene odo da mankalinge anene mononyegene tenga abantu asenchirelia kilibanya liko babagachora kilibanya liko bakonyora na kiyo chikabage kubakonya kuchia asa matukale busyo mwancho muligeni ndoje Chavet ageta mumanyi yatabwa kire kuruke hanja Migori County niko live Barnabas kebasenso kone ya mo Innocent na Dan pia mono kurwa doa Katari goika seito nyamasibi tuned Jessica Murata ebenso kubwa kire from Pipeline happy preparation to everyone na yobeshi yobeshaya ta following you live mbia mono negati ya bali banyoleli bagana kwa soime yo murobelia sema mbia bono igoroma etentu asomete chi message chi abantu baito abange esenye ncho liridani gorona litwali ko igole bituo twale okalende korukunga ngikegendrete no nyembona bali kibaito nigo bayikabutuka bande bararu ase bituo balenge ntona kubabuli batatebi kilikegendrete oro ibono chi
chi ward chi gusi official chiro chi bwa tabarai igore ndo mwanchu muri ngotenga nindoche Dennis Makana kurwa Nyabururu no ndeme yomurubeli abayiga basoye imeyen Soko TV Felix Makana Gradium Beche Alfonsina Kemuto na tata Peter Makana mama Obesia bonsiri tukoligia mwanchu muri ngena bagonyara kabago tutumira ujumbe yago ase nambeli to studio gere 0788666663 na namono tonyara kabato kwa nambali bali bacha baratu akiresi miga batotebire nabo gotulikire SMS otatebinga ngaki ekenyorukia okere ase mambia bono eri tonyara kabato koranga twanyara kabato kogenda asobwa monindo chega iga na alega iga otumire SMS agotebi watching live from Yaya Center Nyaramba Nyamira counter ya mumwane Nduki aka JP Mokogoti o mama bitutumbi ya mono mama bitutumbi yale balende tuanyare kaba togoko tebanga oyo gakuruku Wilfred Mbokacha manama sabiki onsi pia goteba and his wife nindo chinabegete iga bange mura kurwa Kitengela tunasalimiana mamangu mzazi Mary Mura ogendi na grandmother Nyanchama oga Bernard Mobisamo na Ali Nicholas Makuoro George Murara Mwangi Makoli ondera kule olina mose abanke balegaiga na namona goteba niga gukwania mashabiki onsi pia gurugunga Mboka chairman goteba nigale chairman ya mashabiki. Congratulations en Soko TV asugotumanya buna obocholi bwalenge gokoleka mbia mono negasi elimu abeto mokoraga iga uyo guruku musulwe yesu kuruchise mochirichia Nakuru City Salams Club asema mbia bono ngati abantu bange sana bagenderete gutuma amauke mambia bono iga inakwendera utengere gipindi ikia bene again Soko obwakire erikinyanga hate abanga ibokete omogoko monene gusiye ito you made us great gokonyora Chabeti no soro mokwani nawe ko yari kana aso kumanyi na bera toke mbono mwancho muri kwa bokire togotebia sense meli ya nyama ya Christopher Simo wikiama kia UPA nere obeto mubwibwe chikura cyo MCA kurwa sense me yuganyorete chikura kiribwinye chimisana na ibira na merongo kyanda 4790 kera chinga kicho Thomas Nyandie kabwe kiama kia UDA abete na mbebire ni chikureli bwe ya mochi misato na merongo 5 na isano na ibire alia asensemo ya Nyansiongo mwancho muligereli nigo babete bako mochora Jackson Mugusu bwe kiama kia BDB oyonya tukabaga gochorwa konyora maiga yokonyora chikure chiri bubere ni chimisano na ibire na merongo 5 na kianda chinga Kevin Maranga bwe kiama kia UPA nerebo igo abeta se namba ya kabere asokonyora chikura chiri bubere ne chimisano nemo ne merongo 3 na isano na ibere nabo igo asensemo ye Kerenyo Jeremia Ongaro wikiama kia UPA nerebo igo nigabeto mu bwibo bwe MCS enseme ye Kerenyo na akanyora chikura chiribusa to chimisano na isano na ibere Francis Amenya wikiama kia UDA nigabete namba ibere asanyorete chikura chiribubere chimibere na merango kianda na ibere ngo mwancho muligirili nabo konyara kabago kumanyanga bono asichinsemecho kwa ramanyirenga ni ngoro mu MCO Nyansiongo ngoro mu MCA bwe chinsemo chirichia nyamaya nabo igo chinsemo chekerenyo nindoje igaiga Jeremiah Ongaro nere mu MCA bwe nsemo bono bwe Kerenyo mwancho muligirili kurwa ali sensemo ya Nyansiongo igakurugunga Jackson Mugusu nabo igo kurwa asensemelia ya nyamaya nigakuru Christopher Simo bwe kiama kia UPA na aba baraya bono bacholiru bonsi pinigo balenge chia fleet chie party amini go sensemeli ko bwatesia omusike Fred Matiang'i nyegene tenga abali kibaito nigo bara se ground bagenda tana koligere linga kikirikira abege go kwano ni nyegene tenga barayi bali kurwa se chinseme chia gusi nko chaka bali kuru chi pressure moche nororo na namono mwancho muligirili negati ya alianya tukabaga kolekana nande ninkomanye kurwa ase chinsemo chindenga ndingi gya kolekane ta namono chirichi abegetwa maiso Andrew Ndakwa wekiama kia UDA nere nanya tukabaga kwirekero kelikia Malava ase chikura chialenge neliberera lina namono sana no nyine chinsemo chiagusi naro chenga chikura chialete teliberera dan na igoro chipara nchia siegetwe chinga kichinde ntwaro chabarayi bakorolekana ase video egento kende asemambi yabona kera togendete no gukwana bocholi bodan inga kie bono ya elections muna chigenderete chiakole tuchi yaelire
online aso mtandao igobete noro enchira yayo kabe enchira yaye kiro muntu gabwa te tallying center yaye na nento chechibura buru na gwakwana innocent na karenga nganto chikwana so ime ekeinie kenene sumu chakano ngwe chibura bunge kora chibura buru chaba chiko eneke bwana nese bitobiri ibyo gwaka achikura nyaranga abantu bakore campaign no morembe kende kuri ikiri tukuri gwake kura kwanyoranga achibura buru chabere ko ngani ngento to chukwana na ne akene ngento gitari koreta ebicha erengiya abakenya bagima amono nyeni gori tikiri chende chitwarane chitwetane chichari gutosoncha igora buna tagenda tokora bochori bwitobokes chinsemo au imeyense ya Kenya ko chibura buru chikore kibogali ense meria ya Magarini yere ebunge imeye county ya Kilifi tokaraga ya Kakamega asebunge ya Malava tokaraga Mbere North chibura buru chikore kana tokaraga chibura buru osorogongo rwanka anene sense meria ya Anyamaiya no to chimbaka ina chinsara enkorenga innocent talibicha mono erengiya na umoncho mweli tuchikunya to kukwandira mange igoro yekere kugera chibura buru cyanya kobo asenene ase chinga kicha chekura nekera litukuyo wakachikura achekere ngente kwirira abantu gosiria magima bagente kwirana na manyinga agoitirwa anegente kitari koreta ebichingia nego senikeke kugera ibintu bune bya bigokorekana imiyense yake chibura buru chiabeto rabara ibande ntu abaroche kenteke neda naroche se chikule chibuna wateba mwana inchi na batemete sana koranga ngaki awichikobaga oshoro murayo etana utiyo wakachikura nigo yale ngense na ndekera tuana kuligirelie se mambiri twareko batoko na korubwa ubutatinga kichikura kigendete kurwa se chinsemo au nigo twaroche chinga kichinde abantu bareko gende se bituo biri abange go barenga abante myaka yarachire gose myaka yayigatwa abasaye bachete korukonya bawurugete chinsa chiyaye lakini nande se chisegi chiri cyari kominyokia gose kominyokania naro cha samariokia lyarenge nabasaye bari gutume kororo ngo bono tumakubulinga ki abasaye enguba yabo yarenge bagenda asegetuo bachikoranga kichikura chigokora chigokorekana lakini nande kwanyoranga amariokia lya na ubagutume kororo sebinto biri byale gokorekana igole ndo mwancho muligerili negenteke motwaro lirenga ki ingikiriye chikogenda ekyombe kya IBC no nyenkero kinaro chingiaru te statement yaye aso oige kagetali getambo mwancho muligerili ngonyarande kwa bagoye soma una IBC yabetege kwana ntotete korana no mu inspector general ngikiriba kwanirete gekogera ni no bochori bwarenge bokorunga high voltage bwa teliberera lyalenge igoro mono sana na namono lendo mwancho muligerili asema mbia bono ngati ya binto biritogendete kuligerili chetire chitaekemero ngibere mayiga ichinsa 12 chabono mambia na namono ngogotebinga murai gose mujumbe omochore bono bwe ensemo ya Mbere North gakurunga leo wa mtende uyonyo artikobaga kwa iwe certificate yaye botuko bwe igoro na namono ganyorete chikura kiri 15 chimisano isatu na ibere nabo igo ulionyo artikobaga kubugwa gosaso bwange Newton Kariuki bwe kiama kia DP Patriotic Democratic Party iganyorete chirwa chikura kiri 15 ne chimisa to baoteba na isana igo ise koligereri ne contest yarenge enkongu kerage asobwange sana igo lende negati yali umwancho muligereri togendete kubwatia na koranga ningi kelikegendete ali sensemo ya Kaspul umwana bo onyagosira Gondowere Boydwere nere niganyorte igoro libaga lyo chikobo mujumbe bwenseme ya Kaspul asanyarte koba kumubwa ulibale koba bakwamera nero gunga Philip Roko niganyorte chikura kiri 15 nemo chimisano isatu na 19 nabo igo Philip Roko akanyora kiri 5 chiminye na 55 nemo wise koligere nobo gatakati bw'chikurecho na ande Philip Roko nero lenge asabarwanire banaro chebanyarte koba bago concede kwanchira na asobwango mapema gwikira chinse gwinkirense mo ya magoroba kunyara anchira nire ngana bwirwe negati yabiri toko na koligere lyo mwancho muligere korwa ase egaige getaseni kyo gensoko TV anemono bali mwanyoreri baga nagoso asomurubiri mbiya mono nindo chegaiga Rogers nyari kyagoteba congratulations kurwa chisemo cha Amsterdam Netherlands no nde me watching live Ensoko TV congratulations to all winners mbiya mono Dolvin Mora always tuned in Ensoko TV let me wish my children parents my brother Edunia Dodi Vili Pokero from Post Bank omusolibwe yesu friends fans of Ensoko Breakfast Show without forgetting my enemies and as katebanga behind to have
forgetting my enemies behind ataliko be baba bisabaye maiga na ndagoteba to have a blessed and peaceful day. Ogembo Frederick ateba congratulations my good people of Gusii Nyamira people inuna bantaba ya sana UDA naro nabegete slogan igabo mwancho muligeni tanyar kwa gosoma sembeo. Joshua Mbuya Tirimba ateba good morning from Nairobi Ruben Center na my wife Dekra Kirubo ateba na my beloved son Carlton Tirimba ateba asinchira weekend. Ogembo Frederick ateba gali chisemo chirichia Nakuru massive well represented. Omosoliwe so ateba congratulations na bantu banyansiongo nyamaya nekerenyo ateba bobubui nigobora sabantu bali bechinsemeju. Jose Morara ateba nsoko bwakire mbere batumye to boibi ni live no kwana igoro yobocholi boli bwagenda tase chinsemeju na namona agateba ngambu yakiandage 10 ase bali banyatiko baba gochorwa se ensemo ya kurugusii abwa agateba nigo bakorokia ekyorokererie kia gochia se siasa yomuske Frederick Matiang'i. Oyakurunga Kevin Komba kuruchinsemo chirichia bumwagamo agateba ne yageita mbuya mono alime yomurobeli mbarikiwa kukupai Dennis kuruchinsemo chirichia tasia nere onyara kobaga so aso murobeli. Richard Oyo kutoka Malindi Kilifi watching live. Malindi gebwato mugano monene go chasol. Malindi batu mugano monene. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Malindi yabwato bochorio boke anene semire ya Magarini ekia se omubungo rengo olikuru kwa Halson Kombe wiki amakirigia ODM beteka kwa isiko ne ekigambero kenene ngisinga ki ngabo tutukanu bwarengo sobochorio yu. Nende kolenganga ndetiga kwenyori Innocentinga gati abantu bari bakote chinkona cyo muherio na Halson Kombe magatara kwa isiko muri tukomuna rero itukuri yanki aga kwa isiko ni ncho monyene na Halson Kombe to kontinere ye masa yemo sema tukari amagega yori ngumutinyi ugasemutinyi ngugatana rimo iga mwakuriyo eta kurende mambi yaye karante tinga ya nchitingo chikobu none gambero nkemete nete chikore cyo sobo itano kwenda kabakagwa ku isiko nende gento gyabetenga abantu gusaba na inchi bari Magarini mbancherete ya na twachorete nili tukerega beto kabako muirania maega yo kumubwa Stanley Kenga wiki amakire agia DCP na bonega obeire ebene buna omubunge uri Magarini ngati hebinte binge gusengati ye chikora chicha chikokara kana litukuregoro. Dani ni mtangazaji mwenye haiba niwete na kwane tena omubunge bono mochole bwenseme yu ya Magarini kileka kwele kikao yote bagamba kwane tenere akamotebinga nguchiale ko bagako bwa obubuibwa lengase busibike gambero lakini nde babere bakoganyase chinga kichinyinge sano mwancho muligerali. Honorable Victor Mondo following me present from Kilimani tuko pamoja hadi tamati na Anthony Ragorispa Gwaro Honorable Donya Doris Aburi Rogers Nyariki Hilary Musioma agata batirisa umboka Tirisia ata Tirisa Surambaya Rosavi Simba yakiamo kama waigo mosomi Joshua Mbuya Tirimba Vini Sanganyi Honorable Fredo Seko Evelyn Mugunde Honorable Engeni ya Grace Dominic Marube umusolibwege Suros Michiemo na Edel Monte abange baberega iga Honorable Ndoche yagorunga Honorable Victor Omondo agoteba nigale chinsemo chirichia Kilimani. Honorable Victor Mondo Kilimani nganga musukotare go chaiga egerendura tutebinga nga kyuruche embege ndete ko gusaga abuisko anamono bunige taseni gito gen Soko TV kera asembeo bono Dan tuararigere iri asini ni tuatebiri umuligereri ngaki abantu banyora tububui na namono asemambia bono na buranyora bararite abande bari ko ganyanga paka tumanya ningo uchikabo mu bando ata antoikorara manyo mu buyumbere no tole ndawa to konegorega asasemo ya mbere no nabana rucenga yairitegeka sana bagachikoba bakorigeringa bante chikura chikagendo bogakia nagotetinga mtandao ayego bwate ekene ubulimo nekena munubu chinyumba cyobora ligendo tware gukora intunugo gucuncuga toligia so maene bole tunyara ko batokobeka uri bugwenere musanya undi abateba obo tubwenyama na obo na possibly kurwa chinsemo cyaruiru massive mbiya mono asichinsemo cyaruiru neralende ndogoraiga mbiya mono asokonyara ko bagoswaime yo murobeli abatabanga nobo tubwenyama na bosoli kurwa chinsemo cyo cyaruiru asema mbiya mono mwancho muligelinga batabinga genda kubwatigeta seni yeto ya Soko TV ilitoba to kumanya namba yeto studio nigere 0788666663
abuno kunyara kwa utobekera ujumbe yago na bakogenda sensemo ya WhatsApp utotumira ujumbe yago to follow sensemo ya Facebook kunyara kwa utobekera ujumbe ogenda sensemo ya YouTube asenchire weekend tunyara kwa tokubwaterana lero tote aba Friday edition ditukuli ukorere iki na nimono ekere tokulikora siasa nero yakolie iki siasa nero yakolie iki chi press conference ni chinyinge tuligerete bosiga iga baliki baitoni balese chinsemo bagendete kubwati na koranga nkikiligendete kurwa ase chinsemo cy'umwancu ligerete dan tagete to kende umutimo kumusini ni bwoko ya tuligia mache gara tuchake nande togendere guchibusyo Sera ya bene doche chetre chitaike 23 maiga yichinsa 12 cyabona mambyo mwancu muligeli andonsia soberete ni gototebinga Soko TV nabo turase kubwata chisimi tokoira na asini ni turamanya nganga yoberete ototebinga yole ni ndocho yo wakaga iga tokoirana the next thing negento ke tokorabwata chisimi 23 mototenga kyobo cholwerete na ande tobasa tokania boso weke bintu biritara kumanyekana bya lakini nabo ototebinga kyobo cholibwarenge annamono experience kiaonga kikialenge sebintu biryale kwa bigo kolekana yalitonyara kaba tokogenda bosyo aigane Soko TV toende mutimo komoke tokoirana togendera bosyo Eye nen Soko TV uboroso bw'umugusi. Mugusi omwancho muligereri niga ruete asensemo ya Bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county bere chiagusi Kisi na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete korendo mugusita chete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho muligereri aso mugusi anyara ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene korwa iga pipeline omwochi o Nairobi ntobeto koletera emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye ne Soko TV eri etaliane ni Innocent Onyango. Obulimira bw'essiro y'obunda bwense kolere tali nchirende onsora krobulimi obiyoke enyorere libaga lya bene kwaegwa megerio chisemi nobosemia igoro y'obulimi bwekerero n'echikolinga ase obolemi bochete skuru nobotigi bokomerwa mache tebone ng'ombe bune yengiya gale konyana eyinsimegete nterangetia maraba ekonete konya gukina yo kamaraba konya kuyona nganya kwa mabuya beka chibuti imokio bokombe tosemogondo bweli nebisumwime na Pathwell machine kile tsukuri Jumaine chinsa ni bere chamaragoba weka chinsa isato asomoro bere obolemi nobotugi ekero turesemia mange kura sabaremi chini gongoro kwa Pathwell machine asomoro bere bobolemi nobotugi ime yen Soko TV oboroso bw'umugusi. mwancho muligereri enen Soko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na konyara kobaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwancho muligereri en Soko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisi ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare kobatoko genda ase bali chinse mo chire isiko yagusi sichinse mabuna ichana kuru mwanchu muligereri elitonyara kwa batoko wa umugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na nemono ntonyara kwa batoko so sichinse mu Childoret no mugusi ora sichinse mu Childoret nera nyara kwa koigwewa mwanchu muligereri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba una chinse mu Chiamolo aliaso mugusi yale emuletie tonyara kwa batoko ireke gusioro no mugusi anyara kwa koigwewa asenchera enkeranu chinse mu Mombasa ntonyara kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyare koba gakuigwa asenchira enkerano aiga omwanchu muligereria segeta seni ya Soko TV no gotuchi koba togokora eke
igikuru gyaito tonyare kuba tugekora asenchire bwenerete mwancho murigiriri aiganto koreri bina nekera obwato muchando wasiriri oyo mino mwancho murigiriri tonyare kuba tugokorareria okorari kwanya gusira asenchire bwenerete Ensoko TV oboroso bw'omugusi omukubyo neritwo abaigenwa abange kurwa chikansa bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amanso ibibungo naboigo amarandia imegata seni Ensoko TV tuchikumirana keraritwo ria Jumapili jakira chinsa 12 cha mambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru naboigo komoterera nanche Diana Ndemo imegata seni Ensoko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Ebagote bango yogose komwelio nero gose kabia. Maiga yokonyora mangana mange korwa segete seni kia usigete Ensoko TV boni goya ikirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletero murobiri kurkunga amegelio yebebelia murobiri nigonda olete amuna basomba banya sai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantali yoka nonyora matera noena masabo noborori ntunyare ko ba tokurwa ayankira lituko liye sabato liye abande bagotabanga Jumamosi abande batabanga Saturday chinsa 12 chamambia uweka chinsa ibere tomocha gekora nchomulisyo ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni Nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwage acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Eye Ensoko TV oboroso bw'omugusi.
isano na ibere maiga yechisa 12 chabano mambia na nemo no murubili uri asembe omwanchu muligirine nsoko bwa kirito gotebinga tobe na ya sobwamo litogenda kuligiriria liagendete gukorekana kurwa chinsemo negati yabo buna twagotebina Dan nubu ibororo kurinde asegoro Dan nigo twaro chechibura buru nchiarorekanete ase chinsemo ontagete torara chi clip chiare koro kya chibura buru korwa chinsemo chiri chia Nyamira igendo kirirete nonye ni ebara gose chibara korarorekana ase gekegeke gosie kwa igo mwanchu muligiriri nagotebiria semambia bono nigo togendete kuligiriria ali agendete gokorekana kurwa chinsemo Dan tigango toranyora mu producer ndete ntuma gukwana nganki kilikia bete se chinsemo echo lio tororenga ase chinsemo chiri chia gusi anemono esebara enene ekogenda so muchio keroka ya rwalienda bakumuchi bosongo na nere gotumeka gochumuchio Nairobi aiga asegeka ya bete gosiekwa kimbia igonkorukorwe getuo kia Marara polling station bono iga etore no moichano twaboka chukura mambi gwaka tosemerti gochoro murai natali ngandero twacha gochora ni eringa rero igani go twacha so gotimisa sababu enga kiekero geke giatigarite kia mariga ekera tware ko eni maremu ericho siemu abantu mbaliete chira mbakosore kerare ni kirudeti mbaruete chibese babo simbarat na abandi ndanyare koinyora bagateba ngantu batinya mariga toango tokamana goitabera na tokabao mwana oyo korokwa kirisi osiemu bono iga torageire tariki ya rero nganero tware kwenda gochora umurai twaboka igingirete iga na ba surprise tinga aye no manyete omwana wakirwe kebago goika abunirwo kogoro na batanda na istimoka muro no minyokonyora maye no mwana no mutangi ni gachwere irichianga na buri umuchando ningi goika twanyora ngegari ya maremu nigo yatire birore twateba no yendera ne campaign nyasa uri obekero koboko ochoriro murai na manyete na mote idorini usijari omonne na manyete kerago tenga na igo nigo na gutiga bana banegeti twatigirayo twachire ganya maiya torigyo meno nje muna igo na achire gana kora chikura goikanya maiya na iguro ngera is my cousin na boririo ngera gasarenda chikura ngakia goiterunka na achire gana mariga manne na manye goteba nduntora akana onde bwensi ogochoru no murai tali mangana na baderegita obo yani chikura nkori guchire ne kifua tali igorioka tali mangana twamana goteba iga asikiro geke kia mariga ge gosamba ingie kiaro yuta getago chikokora ekiyani mande kirisia takole ekirisia takora mande ekiata kore abangirana ekiera takore mugato taborio mumura akagenda tali mangana nyazaye na manyete nje nara ina okay twatebire mbuya mano asaba abantu ba media baikire gaiga okonogo kumyo konene nje nkoro kwase amasese kusechae wono igereiga okonogo kumya abantu babere bagonchokana nebi bagachipigipigi 100 bari meterio kabakana gonchokana ntutu akere chikura wono go kuminoko bafamiro mwalimu bamuitira bananto bosoro korukisi na abande abana bankana ora bamwe basoimbe bachakira bakali bikone gakitu aichani ninkie kamokora twagati chikura saa 12 wono tokonyita matokeo bono mogoroba twamanye kanyama ngana makongu amabe abantu baminta na mariga banene nchenda arenga obe gaki nenda matanga gaso agasabushie mukabere akoirana n'abantu principal gakanyirega igo timbu atyande na meta wetani ayo ngiora kwana kiaberege gasobwango abandi batwerese ingenda nyaro kwana kabe ngengoro kushadra kamukyambo limo yuke beka yengoro kushadra kamukyambo limo yuke no mamenyo obokyambo liga aliso skuru tonga iga bwana gentonda nyare gokwana nkelinga omonto yo korokunga omobiso yo an opponent wo mogaka omwana yo ana korokunga ano omwana yo itwa ongera omwana yo anena antebeti ngakina chete koma tebinga kusena akeirwe simiga ali mwama ugo nga nangire koma kore campaign
ngani taona no ngira kachiko matenga tutakoire gente ke toire CID ro to report akante binga ya tige gente kyo menche na mbole tinga nkyo tari kombwati seria ongira kama tabinga nchana tika timbolia nkabatigera liba geryo wana kana batigera nje mbobe kimbwate tenda wana nkoboliga inki yako garo mwana yago itwa na ende siasa yarenge siasa ga kabayo munwa tari yokorwana kisegi ba minto ikobo no tari koboli kura egente kendo tinga igetambukere serikali ile getambukero. Kwa majina naitwa George Ngoto Usindi kutoka Marara. Sasa hii vita ilitokea wakati tulifika Motontere huko chini. Wakati yani tulisikia hii grupu iko hapa na mishale. Wakati tulifika Bondeka tuliwapata wameblock njia na mawe. Tukiwa na askari mawe ikatolewa. Tukateremka mpaka Waketari tukaambiwa wako mbele. Kufika hapo Motontere ndio tuliwapata wameblock hapo. Wakiwa wengi. Mpaka kuna gari ambayo ilikuwa hapo ya Osoro. Ilikuwa hapo. Sasa wakaanza kutupa mishale. Wamama wenye walikuwa hapo walitoroka. Wiyake mumwanchu buligereri negati ya ebintu biri byabete byokorekana aseri tukuligoro basaki baito buna barenga senseme yo Steven Nyarike mbundo cheta goika asensemo ya nyamaya ase chibura buru naro chiabete chikwene kigwa bagoteba nga ebibago gete bitamanyekanete nigo byabwate bibago kusemete bibago dan makanyara kwa bakogenda nakoleta chibura buru asenseme yo igento keri chinga kichinde togoteba nga nkiarenke kegwancherwe kera obochori bogokorwa negentu giugo kumisana lakini nde twegendete nga kikosi ya National Police Service ngegendete kororanga nkoine kikire ngabali bare babwateneti bari kubwatanirwa nayo banyari kwa babwa bwatwa na kobe kubyara nindoche goikirabo ningana na kurigererie page ya National Police Service nigo egentu giuka bakwanirete nigoro yensemo ya Chwele yuere chinsemo chia Bungoma sabateba ngabo bisa bare asensemo ya Bungoma nigo bayitkuligoro banyari tukaba bakubwate gari yabuguretie ebintu bikoro kwa Kinungu nabo igo nakubwata bakagiro batano batatu abo bakubwateganirwa n'ekibura buru cya Lengoro igo negatie bintu biri byarorekanita se chinseme kitali abugo ko moncho muligereri nobochori bwarenke n'ekibura buru kinyinge babwibono bamanyekanire lakini ndengo nakoligereri toritorenga chinsemo chindengi kilikyabetege okorekana kurworo moncho muligereri asema mbya bono togote bingenso TV nigo togendete kuligereri nakoranga ningonya tukaba kakonyora obubuya segete dido chegaiga asensemo ya Mboni Mbuni kutoka wodire ase county ya Machakos kote abarega iga umurwaneri oyomo obwekiama kia YPF niganya tukabaga kubwa obubu anya tukabaga konyora obubu aselieta Anthony Kisoi nigabwete obochori obubu bwe MC Sensemeyu koko genda Sensemelia ya Chwele Kapchai abwesensemo ya abwese nera mangana Lengoro umurwaneri onya tukabaga kubwa ekiruge kyo nolio orengente nenera independent ogorunga Eric Wekesa nero nya tukabaga konyora obubwi toko genda Asensemelia ya Kariobangi North igaiga naro omo bagatebanga nigo ekirugikyo tentagete go confirm lakini bagatebanga mwalio giachitekabugwa no mu rwaneli wekiama gya DCP okorokunga David Wanyoike warui nero betega kubwa ekirugikyo kya Kariobangi North ntwaro cyo mu MC olia ganya tukabaga gusiri bugima bwaye sekire cy'ubututu kanunga kilia cyete nyagitari kanyara kabaga kurigirirwa na toko genda Sensemelie ya Kajiado nero yabwa tobochori oboke ase wadi ya mekorunga Purko ward ase banya tukaba bako korobochori nabo igo bagatebanga nigo bono oyo makurukunga Amos Mupusia anya tukabaga kubwa ekirogekyo na Isabella Leshabiro nera ganyara kabaga kubwa kine chinsemo kirichia Kajiado nesemo ya Samburu moncho muligereri negati ya biri toguna kabato kuligereri asemambia bono togotebinga nganga ki obochori bwa korekanete na ndabona twagotebiri korwa ase county ya Nyamira ase birogo biria byabete bigwa kiruchikura igoro dana bagotatebya babuimbare barenge tukuinyori rinde toguna kogenda busyo omwancho mugeria kurwa chinseme cyo ntwabwata nsemeri ya Nyamaya asaba bariki baito babegete kambiri tkoligi mahujore
yorenge karo mausamo na petwere machini na kurugabo higotwara chomweri obweri tukomubwi higabete koba agakorwa Christopher Moturio siemo nende yo igori mumro mwabonya gosira Elijah siemo yorengo mumsiye bwensemeria bataka sirugi mabwaye gwetera somo baskoro mube ebara mboyigo mumro mwabonende nabete koba gakonyoro bobwi gwetera asekia makeria kia UPA uyo manye ekaine ebuna Christopher Moturio siemo sikwa cyakorekanete eritko oregoro kati barondi bande babete bakoba kubagabwe mbangati yabo James yani Thomas nabete koreke bali kabere tobate babo Richard Munyancha Martin Kibore yoringa kurose kyama kirya gya ODM kwendo mwere bari tukomwanche mweria abamenyi bense muyanya mayja bakati yabanga Christopher Moturio siemo nere orachi ko barabuno omwe MCA chikosese chibunge chibunge ye county area ya Anyamira asanse meria ya Anyansiongo gotoka sense moye bunge ya Borabu imeye county ya Nyamira ntwabota bocholi bondo bokenaro asetu anyo twaro chinga nga omubi garute sekia makeria agia ekoro kwa DAP ose kia mekia kwa Jackson Mogusu na beto kaba kwa Nairobi DPP epa kene kia mage kubwate ni wana umuske umingo magara ndege tebekana bono ne kia makibwa tobo sana no muske Fred Kengo Matiani kengo nga PDP kinekyo ekiama umingo magara ali party leader abuno SSM ya Nyansiongo inero nyatakabaga kubwa obu choli obu se chikura chiage tulitko gorogari SSM ya Nyansiongo na magayo konyala chikura abuete Jackson Mogusu o PDP na konyala chikura chiri wibere garia na ne chinde igoro na bayigoto kanyora nga Dennis keba sodio UDA kaboyo kabere yabwata boroneli abange kati yabo Kevin Maranga ntwabate na Dickson Machungo kurese kia makeria agia ODM kwendo mwere bari tuko amenyi ibense meria Nyansiongo asense moye bunge eria ya Borabu bagatebanga oyo saine Jackson Mogusu nende nera bono beta ko bakago choro mwanche mweria honye koro menyi bwe chinsemechu ayo na arabeta ko bachinsemo chiri ento watabo chori bonde aseseme ya Kerenyo asemori kito sibinyari kimbunde arengaria abuli tukolima hamona wikabo tuko kabisa garia eswaro che abochona arabwa beta ko abako korekana semeria aya Ekerenyo mwancho muligere libuna twagatebi no bocholi bwarenge bwarolekana tegotwara chibura buru nonya bwarenge bocholi bwarenge bwekerengo kiligotebekana gense by elections abakenya basogete gochikwapa ba wakachikurecho kurwase chiseme chinigo barenga somo baro batebolengo yense mono lakini ndo mwancho muligere asekelikia akolekana taseli tukuligo libuna twagatebiri nelinga barayi babere bagachoru gwetatu na togatebi list ya barayi bali bachole twase chiseme cho lakini ntagetenda arako ira oraligerelie kurwase semo ya mbere note ase wa mtendanye betega gochoro wiki amakia UDA kwabo omubunge bwensemere lakini konye bataraikira asobo choli obugo sebojibo nyar kwa bakwera twaruche oyo kabeire munache aminio mo monteneli gose monebweli chiko mense ya Kenya na ndaka bomo waziri Justin Muturi Biden Muturi nere nanya tukabaga kurwe nkwana yaye mapema kera yenya tukabaga ikasege tuweke mo gwaka asesemo ya siakago agakachikura na namono nabayari koro kinga no bocholi bwabwate igento ikoro kwa liberera lyali nkegoro mwanchu muligete turaligerera chibicha chiri chegoro ase abarwanereri abo na nana bali bako babwate si abana siasa bali watamalieta buna banyari tukabaga ikase bitu au n'abakenya babete bakonyora chinga kichingongu chinga kichinde kera liberera yakinete. What's the problem? The problem is we have people who are wearing party colors and they are bribing people so that they can divert the will of the people. People of Bere, there's the time to rescue your people. The gentleman who was MCA from Nyeri. Chinga MCA from Nyeri. Na anakuja kupiga mheshimiwa JB. Anawamtumia mpaka nguni. Anakuja kumchapa na mheshimiwa amekuja kuona watu wake kama wanapiga kura vizuri. Why have you kicked him out? What we have told him, you cannot come into the polling area when we are donning party colors. Yes. If he is an authorized agent, or even indeed is whatever kind of person, even observer, he must come wearing other kind of clothes, not coming wearing donning party colors. But was I mean you can see I'm not wearing DP colors. Yes, but this is a law. But sir, was it up to you to kick him out, or was it supposed to be left to the IEBC? He didn't kick him out.
We did. We have just told him to get out. Yes. Did you raise the matter to I? To I. Yeah. Yes, but the guy is there. The guy is just meek. They are doing nothing. The presiding officer is behaving like a cow. The law is very clear. You should not be party colors. Party leader, you also don't have a badge. Are you also authorized to be here? I'm a party leader. I'm the party leader. Yes. It's not even a matter of conjunction. Yeah. Yes. Okay. And have you seen? Enough. Have you seen any other similar situation in another politics? Any other concerning situations? Other stations which are vested are okay. We have not seen this kind of thing. Thank you. Yes. Do you know the name of the member that you've chased out? Kiroga. I know him. Since a boy, there are those guys I see. You always see them at State House waiting for handouts from William Ruto. Ni kijana ni mtu ya kupewa chai hawa, namjua sana. Ni kijana nobo cholidan muna gatebi bwate igendo ikuru kwa liberera na mono usekurira ikyombe kya IBC ngiabe getuma iso abandi bagotebekana nigo bare kwenda se bituba begete chianga chikoro kya mariko ya abarwanirira igitego sabwatebi ya magete egati yebintu biri bare ko bagateba ese kyombe kya IBC ese bono iga na kero kyonge bwate amabuli tinyege netinga kyanyara kabage gukurwa chi statement chinyinge mwanchu muligereri na boygo mwanchu muligereri ase bono iga ngenda tegotebinga nigo ubusema bono togendete kubwati na kora kiligendete kurwa ase chinsemo lineli tukoli igoro ekera bono omurwaniriria wikiama kia DP Selieta Newton Karis uyore kwabaga kurwanira kirogo ase nseme ya mbere north kera bono party leader yaye uyukurunga JB Muturi na roba oberega ukwana ase clip kwanyara kwabaga kora sembeo na nemono no bocholi mwanchu muligereri na twagatebiri bwabwate chibura buru bwabwate amachikande kubunwa ali atabwenete kokorekana se bituo byo gwakera chikura egati yabo ni chinguma kiri cyakwanira oigwete buna abande nigo bari ko babakoroka ase bituo babegete t-shirt babegete chikego chibwata maliko ye byamagete ntogendete koligereria asensemo ya Malava wikiraboni ga chitege komenesa na bire chetire nigo narolire nga oyo korokwa omukonyi bwe kiyamagia DCP Cleophas Malala niga sabire chinsabire banyara kwa bagwikaransa na go verify chikure kiri bubere chibagateba nigo chibwato botutukanu nonyara boyigo nigo bateba David Ndakwa bwe kiyamakia UDA niga tanga ine bosio ase umurwaneri bwe kiyamakia DAP Kenya Seth Panyako ari aseli bagalia kabire chikure chichigwatebekananga chitiganete ase bono igese mambia bono bagateba batiganete gento giliye kurukunga enaro margin yani nga kurwoso murwaneri ndego chia soyonde mwancho muligereri nigo batiganete ase libagali kerakini nara elsewhere certificate tararuwa sensemeyo kekogera mangana na mange liberera ndiro rontu amuroje set panya kuli tukoliye goro kerali chikobaga gwaka chikura nerega ko bagakorekana gwinkeru na maliga chinga kichinyinge gaikira ekaba chinga kichinkong asensemeyo asbali gwikira bali gotebanga nigo bakoranga banyartiko babakonyora chinga kichinkong kurwa ase serikali mwanchu muligereri muna nagotebiri update kurwa sensemo ya Malava ase certificate yo omubungo mochole tararwegwa nigo boniga oyo romo konyi bwe kiama kia DCP Cleophas Malala asabire chinsa ibere banyariko babago verify gose ko unengi chikure kiri bubere kibagoteba nigo baroche kibwato bututukanu gere ekyombe kia IBC kebege koralia ngo oromo bwe David Ndakwa bwe kiama kia UDA ni gari bosio ne chikura chire ibagati yabo gati yabo nigo chiri chinge nabo igo umurwaneri bwe kiama kia DAP Kenya ukurugu Seth Panyako nere kale seli bagalia kabire igone gento togendete kuligeli kurwa sense meyo elitonyara kwa tokoranga nkikilike kegendere to mwanchu muligeli tokoirana asensemo ya Unguja chikuranchi yakore tu Rodan na ndega igando che Moses Omondi Okoth niganya altekoba kakobwa ekirugo ikikyo bunge asanya alte chikura chiri bukianda chibiminye ne 45 na ibere na nigabetega kumubwa Orodi Othiambo bwe kiama kia Wiper oyonyo alte chikura elibwe yamo chimisana 3 na 19 aswate ba Frederick bwe kiama kia UDM na rachite aseli bagalia gatatu ne chikura elibwe yamo ne chimibere wekira boni gasenseme ya Ungunja certificate ya berege kwa nanwa naboni go umujumbo mochole bwensemeyo nigakurunga Moses Omondi Okoth bwe kiama
kia ODM kiama kia ODM ase chinsemo chiria kia bwatabarwaniriri baye anne mona ase chinsemo chia Luo Nyanza ebirogo biri byari koligi woro byon spini go banyarta ko bakoira chakira kasibwaye ogenda unguja ni go banyarta ko bakonyora ebirogo ebyo nande wakwenda magarini ase gwantebeti kwabete go kwana numurwaniriri yo nensemo ya twari unyamasi sana bwe kiama gia ODM senga Kientambe semo ya Coast Kilifi to kwandane ensemo ya county ya Mombasa Kilifi ne semo ya twari sana bunyamasi wiki amakirige ODM abanyantu aroche no bakorete umuyegobo kugo chingere imyaka 20 ne ichinga kiama kende ko kibunyamasi bwaye abarai aho imambi yarako bonta kwa soke Innocent Onyango na kama kwena kurwa ngakitu congregations yabo uchiesi bali babwire sebwango iga ndocho yo sokine na kobaganiye bali banse bakochorwa no mosike Clive Ombanage sayiro yoro mubungo kitutu masaba satebenga congratulations sekerenyo Jeremia Hungaro to Jackson Mugusorio Onyansiongo ama ona Chris Osiemo oyokurwa Sense Media aye award ya nyamaya for winning sengenche banya kubukubwa korende obereka bako tebinga talini mwabwa Kenya ayabwa na bono ogenda amokolere abana inchigasi metera bakonyara bali bande bakochoreti bali bande bakochore kwendekero kwa biro murai igukwana magaga kwa ikwabenekeri ibonsi amagendro nabo igo nayo naro amagendra baya nobuno bokuru kubura yubuya Innocent Onyango kero konyoranga kwa bwire chikura chao tiga ko tebati yitanga kreti go so nanga kreti ya ko gachire gari abisi yao data amagendro karra abantu ba bonsi erinde nende enga kiyende kero gocha mutu yabo onyore no yabali abatagwa kete batire yaya murayendo chino muyorenge ndo chadokoira magenera amange nabo igo nende obugima bwagende senti abene neshiga kichikura chiane getibwe eri ese chinsemo abana batayeti igo twabwate chinsemo ange 29 chikura chiria achi obobunge ngo chenge chikura ese chiago chienge ese chinsemo isano ne mwemense ya Kenya igati yabo Sense Media ya Malava imeye county ya Kakamega mwancho moyeria twabwate chikura sensemo ya Mbera no kutoka ase county area ya Embu twabwate chikura Sense Media ya Banisia kutoka ime Garissa twabwate Sense Media Magarini imeye county area igose county area ya Kilifi gati chinsemo chinde chinyinge Kaspul imeye county area ya Omabe twabwate Sense Media area ya Ugunja ase county area ya Siaya hapo no bwaka ka Sense Chonsi Sense Media ya Baringo twabwate Ribobo Senator na yemarabu hasamu buyaru etese kya makeria kya IODA ndo watensemo yabo MCA yari ngechinsemo 17 isato gati yabo kurwa se county area ya Nyamira eso bachengo kirabonega ababuye babereko bakoralibwa na nigo obagochya igo bagochya kwimuke bibiria na basoba bisi na gochakera okora abugokora emeremo aba Kenya mega tegotatuara abara Sense chisenga Kientambe anene ntwabwate kyombekeri kyo bochorija IBC mwanche mweri nkyale kwendemera kabekwa kanye bikarabya nabone gya kora bochori bwaye obutangani egantokere ko abeka aseratiri buso bochori bwane bwo mwaka w'ikibere 2025 ebere bochori buganyirire mono imeyense ya Kenya bochori bwakarekanire ntogane tinga abarai ahongo yasoka yitukuria rero baruchinkwana cyawo nantugasi yitukuruga imeyense soko TV mwanche mweri anoso muri bwe soko bwakire nimero birinde yonse ko bwacha kurumega nigo tocho komanya abarai bali besokire ningi kyagendere na tuchiko komanya ya masa ya mokuru Sense Media area western higari ya Kakamega ese Malava ese obachoro nebugenda chikwa chikene tokubarwikera bonega ntrana nditira ribo mubi na ronto chiko kumanye ya masa ya morning aniki kigenda tekurwa chinsemo chiri omwanchu mugirya na higabwe unyara ko bagwo kwemanyara chinkwana chonsi cyo chikwa chiko kwanwe mambi ya lero na chiro chinto chikwa toko koletera asencherere ejobe kanu mwanchu mugirya korwaga igasete seni kya okyabene again Soko TV ase egati ya ebiroge bye 24 byarikonerwa niko tubataburwa emia yemo 53 noyomo hose 181 candidate hisebirogo byonsi pie 24 byakora korende uyikomori bwari tuko abakenya nigo bagochiko chora abantu 24 boka agochya ko babarayi babo esigati yabo 15 babere esebiri wo MCA nabayigo batano nomo asensemo yo obuchumbe asayo mare Sense Media ya Senate ya county area ya Baringo Innocent asemambia bono muna nagotaidan tutete kora igwe nkwana ya Clovis Malala buna basabire banyara kwa bakwegwa ege chinsayibere banyara kwa bakurigiri chikura chiribubere chibagoteba Sense Media nigo chibwato bututukana kubwatekana na barabu ri banyara kwa bakoranga banyara kwa bagoisaneka egero buchori ubube bokorarigwa umurwane liwe kyama kya DUDA David Ndakwa nigale bosyo ne chikura chiribagoteba chirichia batiganete asobwange mono numurwane liwe kyama kya DAP Kenya set panya komoncho muligeri
muligeri tigatora igunkikiria Cleophas Malala kwana sema mbia bono muna na gotebiri mwancho muligeri to begeta maiso na kuligeri goikira assessment ya Malava boniga certificate terarwegwa na IBC igo na kyo tutagete kora manyanga ninkia kwana sema mbia bono This one wanted to give us enough time. Now, have they agreed to your request? Mwanchi muligeri abone chinsemo chiri chia Malava se togote bigikira boniga togendete kubwati korange certificate ya ruru tumanyenga David Ndako irugo se set panyakora kinie batebanga David Ndako wikiama kia UDA nigari busyo na chikura chiaye igatigete umwanya oromo umuinge mono asebo bakonyara kwa bakominyokania na set panyako mwancho muligeri na annemono kubwatekana ne kiama kia UDA gwetera ase mokonyi bwe mu raibwe kiama kyo Cleophas Malala asabirenga nigo bayebwenete bayiguchinsa ibire banyara kwa bakoligereria chikulecho timanye tinga ningi IBC yaberege kwanera mwancho muligeri ase portal ya IBC nindo chega batebanga IBC nigo yasogeti robot rwa chinsa 12 chetete igo nelitukulia magaroba ekera banyara tukoba bakogikiria chibura buru cyarare karita se chinsemo na namono bagatebanga nigo banyara tukoba bagatebanga ebituo byonsi nigo byabwenete ko babiko igorwa nago ikiranigwa nago chia asekera omokenya na umwancho muligeri mbali getega igebingese byelichiko biru bibwenete kubwatigwa kera chikure chigokora na bono igasobwango nigo babere bakorangeria abanyanyimbo gosege koski abasigari abanyanyimbo banyara ko bakubwatia nagokora igente kurukuku nengia sobwanga asbagata National Police Service ne kyombekeligia DCI kerole bali babwataniwe na kilio tebekananga koleta chibura buru ase chinsemo no robot rwasogetigwe ne kyombekia IBC gwetera asomonogelioye Serieta Erastus etakonyo yonya tukobaga okwana na namono akanyara koba gagoteba ebinge biri byabeta bikorolekana ngo mwancho muligeri muna abatebe no bochori bwalenge bukorokunga high voltage elections cyabwate liberera lialenke ligoro mwancho muligeri ligana Nsoko TV mu robere Nsoko bwakire nigo chetire chitaikaisano maega yense ya moya bono mambia na nigo togendete kumulikira kiligendete kokolekana kurwa ase chinsemo tutaragenda umutimuko dani ndagete turanyore nkwana ya set panya turarora set panyako bunanya tukoba gako yeli gunama ligali tukuliegoro ekera obochori bwagendete ase chinsemo cha Malava buna nagotebi gukira boni ngo mwancho buligeri nigo tobegeta maiso tororenga enseme ya Malava ngako egwe certificate lakini David Ndako bwikiama kia UDA nigari bosio ase obochori obwo chinsemo chiri chia mbere north aro chikure banyare kwa bako na IBC arule certificate go mwancho muligeri nigo togendete kubwati na koranga nkikegendete gokolekana kurwa chinsemo Dan, musacho already.
kerarire kama ya mangana ataribya kero kurira igakorera tari sengencho oyugose no muntu oseniki kyarenge kurinda akorera sengencho okora bwatana ntibune kibura buru cyeche bati chiko ene kibwa sechinsemo aho awritko oriegoro egati yabo eyu ya malava yagene tokomoru komono yanegati kibura buru ochinyinge sana ditkorigoro takaranga mbaka ikowera mbaka murwane yo reset panyako yakabo kurusia margaya na korera maisto marore entonene egetali ekia na inanigo tima itinga kinki kwera abantu gose kibura buru chene kimunto kwanenga nebune ye mambero mwancho mwire ntigosege kuligere ntigosege kwenekia inga ogose inga kwanyorere inga aba tutwakorere chikambe ni chiro cyo morembe twakorere chikambe chingia twikire bono igotoko chigwaka chikura litukeriye chikura na itotete gukorana na itotete kuitarania manyinga na itotete ndani ntumanya ine kabisa tokara sese media ayanya mayagaria igatie borwaneria batige tukobona kona gokonya abamwabo igo batoko bakagwa koyo mukuru gari akanya kagusiba kara unayiburi baya bakwana gari batete kurera kigima na ndito kara sese media ya Kilifi naro na tokaranga intwagwate buraburu gari sese media ya Kilifi mayaga ya abarayigete kuikirana sense media na nonyeni go time tingia ko gerebinto bune bererwa innocent tokonyoranga kera abarayigete ebaikira nse mogete kwanyoranga chiburaburu uchi asokire tukuru mubwekano sense media ya kinsemo angeisato chakora kante eritko oriegoro esementanga ni to chakire nse media ya kasipul ime county ya Homabe eskwaro chemega ya Peter Kaluma uyo mubunge ebwe Homabe town wikense media ya Kaspul nsemeria asa chibwabu chigasoka tokarambaka agakorera agwa kongeswa lige no motugoro tokara semo ya Kilifi umubunge semo ya Magarini umubunge wa Kilifi South omuske Ken Chonga nera akagenda mbaka semo ya Magarini tokara chisege chigakora agasokora kamyo kibwa tokara semo ya nyama ya imeyorgongo orwagusi tokotebonga no enigalia agati ya baribande barre kaneto nkwalo cha bareba kubateba babatebanga agati ya busoro barre kanetoro egento kirete gutoka mbaka chinsara yende kirete korra mbaka chinungu tokarambaka manyinga chigari ichiatire ane nkikekogera abarayi gusene bwendete chikagitukuliye chikura abarayi batari abenseme yugo cha sensemeyo ni maitenga chikurangole nduchire ningorta bude dombo direct ito tutakire kwa dombo timokoto sa sechi gazeti lakini dani ntonta te bankelinga chinga kichinde kera chikure chiachire echi gutwara players yabange gutwara tolechi ebiyama mbibwata abantu bakorukunga party organs bali babo bakogenda oro bachikoligereri bona sense mobune ya UDA mbabwata barwaniri baba se county ya Nyamira lazima bali kogenda oro onyene county ende nabokonyorono nabara national leaders bachiri chinsebogete uchikoligereri kyobo choli bogokora kinige ntukilitoko gikilirenden tuensi asobwamo enkelinga bocholi mbobwene tigoncho kabobe kwabachibura buru abantu baitane baiterania manyinga kitaligento keronge ase ekera ense tagete kogendera bosio na namone gento kilitoko teba bono iga ulio choretu onyenya maye no munyamaye ulio choretu onye nguru ekerenyo no muntu bwekerenyo oyo choretu kurunyansiongo no muntu nyansiongo muntu oyo tare kwa cleared na IBC onye tali kurwa ensemeyu igo gento togote yabantu baminto ngankeli tocha sobwa tonyara kwa batokoranga twachire bosio mwancho buligali totete kwa ndo mutu mukumusini ni tokoirana tonyara kwa batoko swase chigazeti togotebi ne chigazeti na chingi chigoteba semambia bono lakini amaisa ito ni gara se chinsemo abaliki baito bale chintana chonsi gose chinsemo asbagenda te kuna kopugati koranga nkikelikegendre chiriboti chiababu chiri bako nyara kwa bago kwana na bali babere bako bugwa ngonya bago concede bago tebanga tuanchiranire na andamono tonyara kwa batoko ligere no ne byame binene nkibikeli wawo nyara kwa bago kwana naro chekia makia UDS kuikera chinsa chia linge chinsa isato chiabutuko kwenye babekira se Facebook page yabo banyare kwa babako mu congratulate umurwanelio basensemeli ya mbere no timonchi muligereri aigane Soko TV murubene Soko bwakiri tate kwa ndumutima kumusini toko ira natonyara kwa batoko sase gazeti Kelvas kiango narolire gwatebere mwanya nyigetinge tobamo buna ebisa kubinde tukufe na matienge ine ebirengera bya semambia bono indo chega iga Innocent uyu bwatelie taliane tubwekanete ataba good morning from Kenya village Nyamira county mbuya mono indoche umwalimu Charles Luanga nindoche semambia bono kurwase chiseme cha Kenyerere eno kumakoli ningoroche lameki mo umaliba ningoroche boigo na Dan Kanyonchiri ningoroche Eli Mwache
eli muache alivyo ingoroche nera kurukuboigo the noise boy ombogo ningoroche gaiga kurwa asenseme ya Nyamira Colton to nigagoteba nigali chinsemo chiria chia Ruben Mbiyamono Diana Bindemo itokubwaterana nere Mbiyamono asagoteba nere nonyerera taikire nitiga igage kisechi sababu chiri chitari kwa bachiko nyarekana nigagoteba nga Mbiyamono ningendete kubwati umurubire na inche nabere lishabiki igasenchire weekend mwancho muligeli ntata togendo mutima kumusini tokoirana toso aseche gazeti. Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi. Oyo n'umucakano w'umucakano ime Yensoko TV unagwateka na kuhariganiwa n'abasaki b'amang'ana ime na isiko yense yaito ya Kenya kera ritkuria Jumatatu ensa eyemo amone chinsa isato chabotuko nimbe kingo koretera amaya Yensoko TV elietaliane Ishmael Mogere. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goseli gwokonene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagire Nsoko TV twachire gutuligesa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi boigekerwe omugusi bono ne chinjira chiago goikaransanse na kubeke TV yao kwene kingangwe somi uregekoro kyomugusi wetro murobiryo bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kaba Samuelere naboigabanye nabanyika iligo kwanero kwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'umugusi kera ritsuko ria Ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na Mbeya Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Nsoko TV oboroso bw'umugusi yegoro yaito imeye Nsoko Nsoko yegoro yaito imeye Nsoko Nsoko ibyengia yakire ngumanga bunalero Tomu chako tengere mirobere ito yogosemia na gukumanya yago korekana kira rituko nabariki baitu be andrete chinga kichons asengencho yao eyariganie asobo tengali butali nomubwekano ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira tuko bwomugusi nigo bware gosirwa nobolemi rikomera riburga risamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire ribaga rikiage asinka yomugusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi somoroberio wikiage kyomugusi nobe gukumirana na inche Frida Kerbo kera ritkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera ritko pomocha ubugima n'urugendo rubwatamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko yagusi nagusanga nabayaeteire nabakuyaetera nchekera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiro ke miaka sta ngachaka udevelopo uira samago wani kamanya gutokanga na twali rogo ona wacha gitego
aya nime yo muroberyo bw'umwenori kira litukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bw'umugusi magega ya televishoni ya Nsoko wikasero yao kwa nyori ribaga ligi yaliyokoralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokoralia gukwenyulia ogukwa gose okubunchuria bono nabokonyora ribaga lyabene liyokoralia asegete senieke aseliguri liyakibusani tulikere gose twakeresimi gwitere namba yaito yobunchuria 0788666662 Mrna nabalibe chinguru Erikwe manyabo na wataka kuruchitananya chinse Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga Eke Nakige Kos Kiamesa Yamangana Magia onye kubwata libolyo obosemia gusekero kende gyonsiguri emirobiri yaitu ya Nsoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko lye email nsokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego tukasamaga hazina towers egoroba ya 5 asumucyo munene Nairobi. Nsoko TV oboroso w'umugusi. Abamenyi bagusimwe rigenetie edukene ya superstores nigo tokorera ryo kwirwa connect wali guri ko mwakasi kende byose oragore yan Black Friday ebene bintu bistima chindagera ubuagachi igatie bende okuyirwoko nigo kurako kare kitariki 27 cy'umutinyi yo kominomo ecyumwaka bw'ikiri bibere n'emerongebere n'isano minyoka bwangu bwenyorere bitaratabulirwa biyere abaminto biamore oyonken ouru omayene ouru superstores limited Kisii. Karibu nyumbani abaminto. Ouru superstores karibu nyumbani. Amorire nigagendre tugotose mwana boira bukia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyorali chibu asomurobiryo bubugima nobo cheno asora bego kumeni wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenya nyoro murobiryo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime ya Nsoko TV oboroso w'umugusi. Mugusi omwancho muligere niga ruete asensemo ya Bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county berechi yagusi Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete korendo mugusi tachiete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho muligereri aso mugusi anyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene korwaiga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koletra emegano ende yonsi iliyo korekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye ne Nsoko TV elietaliane ni Innocent Onyango. Eye ne Nsoko TV oboroso bw'umugusi.
buya kigimo mwancho muligeli bwensoko TV nigo bono chetire chitaika 20 na AM maega yense yamo yabono mambi na nigo togoso asense mo gazeti kombwate siasa okuligeli gazeti nigo nde na abami ntoga iga nchasoko boko kwa nego mbwate gazeti ya The Standard takeli tukeli mondara chenchi ndaenda Daily Nation dan ndio bwate mbwate the Daily Nation unokuja kwaranya nsikilibo tambi dibajete wanu mwancho muligeli ni ntara goteba na muroche buna aligeretie simi yae tiganere tebe ningo kwani lietali yao lietali ane ngoro kuchwa ya iteba lietali le common gorabu constituency okay igenga kiyanire ke ndatenenende nabo bantu babura bakora una naroche ba koleta nyansiongo dinege netenga no kwaro chese platform yo chikoteba nga bakole buna bakoleta nyansiongo mwancho muligeli ntagete toraligelia ayale se gazeti chonsi anne mono tumaye baswa ekitubwatega igasoko boko goita se mambi yabono nginganyete mu director ne nikaire to chibekira sembeo elitonyara kwa batochirora elitonyara kwa bategote bya chi headline chiroro ase gazeti ao anne mono egero manyenga nerelio lyokogora nkikeliyo chikobaga gosoma na anene mono nyara kwa bagokumanya kelike bweneretenga nkirikie kya se mambi yabono mwancho muligeli ase gazeti ndo chega iga ya Taifa Leo bate bakura za damu na vilio chikura chialenge chia manyinga na boigo okolero koneno mwancho muligereri ase gazeti ya Business Daily ndara yetiga maiko ira ndara agende chikukwanira mangana ye chikura People Daily nige kwana violent by elections bate abane chikura chialenge chichibura buru chinyinge asbagote banga nigo bono yanyare ko bagekorwa egento gekorokunga okoro kyangikira chikobo mwaka bwechirubere 2022 onyento kwerobelyo mwancho muligereri bate ba warning shot yani yebono neli agatebanga nigo yanyare ko bagikobeke indicator nga kichikura kira chikoba onyense ya Kenya tekwe yaligani mwanchi mulire se gazeti ya The Standard yembata sokoboko bagatanga ballot bloodshed bagatebanga ne chikura chiabeta chiwakwa chiabwate amanyinga abantu baiteretirwa amanyinga nindo chese gazeti ya The Star bagataya violence tagari rock mean elections bagataya bachibura buru oboibi nigo bwanyartiko boko bwatanirwa ne chikura chiobo cholyo bake chiabeta chigokolekana ngoso ase gazeti ya Namibia ni enese ya Namibia bataya Swabori Games resource rich erongo ikaris enese ya Namibia mwancho muligeni ntana batebe chiabo tigandara swase abamate baito bakurukunga Tanzania bataya mwananchi mabosi watupiwa mzigo wa lawama agatebanga niko bwatekana ne chikure chirichi akolekana gali ya sese ya Tanzania agatebekana bali babwate amalieta manene na ubakobekerwa yento gekorokwa elawama gosibakoragwa ebichara mwancho muligeli ya gazeti ya The Citizen essence ya Tanzania agateba Tanzania niko yairaneirie ekiombekia AU maega yokonyara kabage batebanga mbachi kwa bakwa gobokonyi bwiji billion chiminye korwa sichibesiri baka bagokonyi naroche ebyombe bya European Union byache tasobwa mochwe bikama batebanga bone ense ya Tanzania nigo bone echikoba kigosikero konyoro bokonyi kubwatikanirwa nebikorwa biri byakorekane tenaroche none ase page ya Larry Madowo ulioba kagakora expose kelikia lenge korokya akyobo choli bwense ya Tanzania bwalenge buna abantu baite tugo mwancho muligeli lingo ira na gazeti ya Business Daily bate abanga chibengi nigo chianyale ko bachikonyora liberera linene asbaga bigunga bono nigo amachikama yayo kuligerelia ngakibakona na chiloni ochaki wago chakira etalikia yamo yomutinyo 12 gona bugonyara kabago somoro ngaki gikeliye chikobasa makabeso ali akonyara kabaka kona lakini tagete to chake ase gazeti echi omwancho muligeli buna bonega na gatebiri echi tubwatega igasoko bokombwate gazeti ya The Standard ndatego chaka na elingana lireli muamoro robatebanga ne chikura chiabwate amanyinga asbagateba kikiabwe nete ko bachikura chiri chiekerengo getali ko bage kumanyikana mono nigo chienya tiko bachiko chikwanyo kana korekana koleta chisegi na namono chinsemo chinyinge chikarorekana gotwara liberera liregoro nabo igo chinga kichinde bagoteba nigo aba abantu bari goleta echiburaburu banyatiko babago soa ase bituo binde na namono baganyara ko bakobanga bakabira oburai wantenera segekegeke abagatebanga bali batare corona seliso bose bali bari ko babakurwanira barwanereria ao ni banyatiko babakoro kichinguru chiabo nabo igo abanyanyimbo bakaba bakoligerelinga ekere chiburaburu echiagendete ensemo ya Kaspul
Malava, Nyamira, Turkana nigo abakichukura abanyate ko bagoita abande bagoitana nabo igo kigari kigasambwa asikiri batebanga abarwaniriri bande nigo bari ko babakobwati go ikeresi bari asomo basoigoro abantu baligirete batebanga nigo kiburaburu ekiko tebekana kialenge kibwate kialenge coordinated ose kirikire kibangire kirobeiri na namone karekana asikinga kichinda abande kogosererigwa nabo ige kama karekana abantu bande asa maiso maisarole asa maiso abande babugoretie ebirwanero ase amaiso twaroche kibicha twaroche no mubunge wensemelia ya borabu Patrick Osero gakorokya ekereke mubuna chinsara mwanchu muri kibicha kiregabu nabokora abantu bande bari ko babakubwatana abande bakoitira manyinga abakigali cy'abasigari buno kiro cyabo mwanchu muri nobachori bwarenge batebekana bwari kikoba ase butari koba bokoleta altercation yende ons butari kikoba bokumanyikana lakini bono batebanga nigo bwanyari koba bokorokya kyorokya kende ngiyo kikoba gakoru yolira chikoba egasiengo mwancho muligereri nabokoligereri chibiche cyo kire CPG ya kabere asaba gateba buna baroche abagaka mwaka yo mu myaka 95 oyore omumenyi bwense ya mogotio nigagenda ta seseme gwakachikura abande gaiganuru mwancho muligereri nabokora buna umuru murwaniri bwe kiama kia ODM ono yoro muchumbo mojore bwense moyo gunja nerga wake kura yaya seseme ya Malava nabo David Ndakwa nerga korekana bunali wake kura yaya twarocho mu waziri bwa mangana ye chinguru chomulero pio wandai nerga gwaka asensemo ya Homa Bay Kaluma ntomoroche gabwatire karekana ne liberera liale ngoro chinsemo amwanchu muligel na boniga ubojoro mubungo mochore bwensemo ya Mbeere North aselieta Leonard wa Mtende uyu ukubule kurwase kiama kia UDN akonyaraka bakoira oburayo mwanchu muligel negati ya chibicha kiri kikorekana abande bali ko bagokonyi kigali kisalirie n'abakenya bande banyatiko bakobeka eraini eli bachiko bagwaka chikuru mwanchu muligel ntekeli batebese bonoiga nigo chikule chichiabwate abantu abakebesogete kabisa ese gazeti ya Daily Nation gaiga naro Innocent Onyanga mwana Joseph igondo cheli ngana limwamuri ne kapsa gari awatanga blood based team in strong showing hata banga serikali elia ya chitamo korenga ne kiama keregeo de mamone serikali igo bachitemo na gosokia ese barekanete ko ire birogo au asabo cherobo ko wakorekanete ritkore gorogabwe ese ndoche babegete birogo obye chi semo che chibungenye yuele ya Marava ndoche esura ya Set Panyako ODAP Kenya na baiko David Ndakwa o UDA karenga wikira bonega nigo bagendrete no muruberi oria garia Mbeere North ndoche gaiga ebicha ayaye Newton Kariuki ODP na baiko Leonard wa Mtende o UDA oyora yubene abuna omubwi ibwe kiama ekeria gosebuno mubwi ibwe ensemo yebungeria ya Mbeere North magarini ndoroche hebicha chiaye gabu Halson Kombe oyorenge koriya kerogi kwetrese ticket ya ODM amona Stanley Kenga oyore koriya wetrese ticket ya DCP asenkorenga Halson Kombe bono nero mubungo mochore bwensemeria ya magarini na sesemeria kaspure so se chibura buru chikaba chikwene kibo mwanchu mugelia ndoche gawa bwate bicha yaye Bodwere olio koworia gweterese kya makeria gya ODM amona Philip Aroko oyore ngumurwaneri intenera gose independent candidate na nsega bu kabisa asemutu kabisa gabu yebichi yo ndoche bicha yaye mubunge Homa Bay town uyu nere Peter Karuma na isati yayo koragabu ne bwate kigo tintibu na manyinga sense moyo ko kwa ego kolio garia ensema yaye no atenine omubui uyu abarega awekerego kibobunge nseme yu oyore Bodwere na igabo korago kwana na abari kyamangana maya mega yechibura buru kwene kibwa ndoche kibicha achi kigari cyatire ebirore garia nabigo ndoche kibicha cyaboro ire bande gaiga hegati yabo moroche oyore koliga Eugene Wamaro oyore morabe kyamakere gya DAP Kenya amo onore koliga kerowe kigwetere certificate yo ya DAP Kenya oyore Steven Panyako obakwenda komotara igati ya bali abagati ko bagotegerwa chingo machintindi omwanchu mugereria hase kiburabu cyate chikwene kibwa aritko ore igora page ya kabere garia igo babate banga broad based camp tax read in area postal souls igaria ndochenga babate banga team area ya broad based yeko bwatani omurayi bwense William Ruto ningo abanyarikaba aba akonyora obuwi ase chinsemo ochie chia usechi ese chikura chia negative na otebimo mwanchu mugereria igo chikura
chenegeti west chinsemo emeronge bere nanye ego igati yabe yamo yabarenge eria yabo senator ime ye county ya Baringo igati yabo yarenge echirichie obu MCA chenga chinsemo ikomine sana bere amono bubunge nigo twabwate chinsemo isano onemo astorenga igo bagendrete go sobo bwiwa bere ko bokorali bwa chinsemo ao page ya gatatu igondo che esura yaye gaiga go sebiche yaye umurai bwe kyamakeregia ODM Oburu Odinga muromo abonya go Raila Odinga Oburu returns home to bury her sister Nkorenga ngomwe mega ya Moisco mwabo go sira matukamake mega yogo sira kwa Raila Moro Odinga na aboniga konyoro chire gali ya land imeyense yiskoyense konyoro mutu mukorende nenda kabaga ko ni bwana mabe essence mo epejeri ya kanu mwanchu murele gaba temnga by elections marked by violence and a poor turnout voters iga Nkorenga igaba komorekera buna chibura buni segi chene getiwa chinsemo au chinse ya Kenya mwanchu murele sebo chore bakwa ko bakorekana nabo igo omubaromo ke mono obwaba kichikura bali babeteka abagwesokya asabali getenga chaos elaptini Kirifi South. MP Chonga was ejected out of Kangoni Primary School polling station igari yitiko regoro ime ya Amagarini ego mega yumubungoria o Kirifi South ko ikasenseme ya Magarini yitiko regoro ina korinde aba menyi beseme lokera kwa bakamu mnyokia kwa chinsemo chiri mega ayogo ikagaria ngati yagendete senga seti ya The Nation mwanchu mugeria nindoche page area ya gatano onamo mini polls many voters keep off polling stations as gonna unleash mayhem hotebanga agati ya abantu bali bakante bauta nebiboye ensesemo yechi wakachikura na chokarenga cha tangete abantu abangikora weka chinsemo chiri eriko bagwa kachikura kyarantu aroche chigari chigo salibo tokara abantu bagotegerwa chingo machintindi nonyane chindego sambo agabwe buna chibiche chikworokia ime igose kurwase gazeti ya The Daily Nation kwarenga ngati yaria kumurekura monolith ko rero na antokagertenga abare aho bachikonyara ka babu wesoke Joseph amona Innocent na kurwa chinkona chabarit ko rero tatendete Joseph asenkwana iyo gerato bato gukwana lakini mwanchu muligereri sebono iga ali gutwikira nelinga sensemo ya Malava nigo bono maiga ya Cleophas Malala gusaba banyariko babako guchinga kiri banyariko bakoligeri chiform kiri chikurunga 35A kiri chigonyariko bachikoligeri gwase obocholi obubwe enseme yebungi ya Malava sebono iganda kwa na David Ndaku yobwe kyamakia UDA nababwatani baye basabire anyariko bagakoraligwa koba umubwibwe kirugekyo kulindo mu returning officer Salim Abdalla nigatebire tekonyarikana banyariko bakogenda busio koralia asebwango igo na kilia nyariko bayotebanga nigere bono igaba bwenete ko kolente korukunga kura linkoli na kororanga ngaki machibu ayu agendrete ine kurwa asense meli ya Malava aseboni go mwanchu mulina gatebiringa nigo banyariko bago saba chingaki chinyariko bachikule chikuligili gwetera ase chifom jiri urunga 35A chwe atigandara kurangeli go chasengwane bono mambia no ligeretyo bacholi bakembwa kole tu ase chinsemo kurugora buna twigorete bituo toramo naye gaiga amanga kolekane babu ibachire ibintu byasaligwa abantu barwanire and all that ebirengereri byao karanare gwetera engane ya violence ndongera yankuna in Kaspul Homa Bay Town member of parliament Kaluma akaenda agoro sare polling station una mokenyo ndo ora mokerende ogende nerende no member of parliament nande ne muntu podium kera aso agalia na wo testanda lili getega nga youths osaba sai bakakecho they demanded the end bakavuga nga nego solili bantu bakoga tu lakini the standard ya bateba nga mpaka mubwatete bakamukwani nande karuma tatoga tabanga bamukwaniri mumatenki chindwe chitege bakamu frog match bakamu rekobi no anybody ya kadi ya kaurwa epunduki oyo ne member of parliament okokoruga igobono nga even the youth they no longer fear ikeregende kekeo kolekana iga kwa manya kororanga toendenga
I come from sise wadi ngatenere baka nina na Nyansiongo gapu so Nyansiongo ngweta uchinka metamayu gorali mwaroche ebintu birororo bantu bakabaka bekamagene twararira abantu bakire emioro twararire una gwata ba mubungo one borabu constituency Patrick Osero na atoro ketie kwirinde ensara ntwaroche abantu bande naroche nga the former Masosa principal Masosa secondary school na sustained injuries twararire chigali chigo sambu okoba yobo choli oboke MCA tomanya ko ruoro tigale ne gapwerie kweboli iga ngaitorochi the general elections ejira around the corner 2007 inki kera chikoba onye thesis the trend oise koinyora karakeiga 2007 December 27 2007 chikadi twale wakane chikazi nichane Nyamataro life was on then suddenly ngafujo ya chakire ngumbu ali junction chitaheli cha Sambirugali nchirugweta keroka kuchirogoro ya nini chitaheli cha Sambiru gali nchirugweta that is minor wana keroka enda to the Rift Valley enda uligeria report yeli negento nini kiali kile yani staringa negento ke suddenly no neighbor yao ya tani against you esegia ka egachaka IBC ne bwata machiko amachiko amange sana ntobwate National Police Service egasi yabonere kare bindebiga biko kolekana egasi yabonere gekogera we need komanyanga what is the trend onyogo no MCA bokogera abantu bamnyokani style abantu baitera manyinga style properties chiasaliwa motwa nkikego chikoba naende kwa nini uchaguzi yakova do or die ya lazima abantu baruete chi constituency chinga bona toru example buna nini Karuma wenyolire constituency ngao na kina kinatete gukuburia essentially ya bane ntarachi kweba tuchakire mbwekano obwechi constituency gosechi tinsamo chibunge isato to chakire kurwa area ya Magarini esitwa murocho mubunge Kilifi South Ken Chonga akugenda sensemo ya Magarini abantu bamunyoge tukurugalia kurengana nebuneri kirega Ken Chonga ejected by Hagri Magarini residents ochirure bunge yae ochire ngao tukaraka munyokibwa na nene nebintu binembe asete na kamachikiro chingo mane chigai chikaba chigo watu terane asensemo ya Kasipuli gotoka asensemo ye county ya Homa Bay omobunge Homa Bay town Peter Karuma akenyora asensemo ye bunge ya asensemo ye bunge ya Kasipuli number 1 gititagitari mwaki kura bwensemejo terane chinsemo ochine na cyo chichi negati ebintu bunebyo korengana ne korengana nabamenyi bensemo area ya Nyansi wodi ya Nyansiongo ensesemo ya Tendret umushimwa osona araganetoro ende maraga banka maraka okana gateba Tendret tameti sere go sena di county ere kuri nabeteka okana chinkumejo lakini korengana bamenyi nigo bamukwanete ingana araganetoro bakamanya kumurusha abantu bakumnyokia abantaba na abana inchi bakomnyokia n'abantu bakomnyokibwa ambaria abensemo eyo yo gwakachikora turi mwakikura anyene nabo kuchokora remonto e campaign chinga kiche campaign chi asiekiru inkiwo chikolije asebeto byo gwakekura aritko oliye chikura na yari titari morai kurwenseme yigo stem mwakikura bwenseme yo tokeligereri into two ways you are a member of parliament nabo o ratari kekogera tobwati dati nini limit lakini inki yako loroche abana inji bagata bapana inki wacha kuyiga trust ile abana inji babwate to the leaders nero yakolire kwende nero ya butokire twararire wana to give example kya nka nyama ya karenyo na Nyansiongo
ntwaro che baba Silvana Sosoro Jafet nini abantu koruchi constituency chinde bago campaign for particular nini candidates. Lakini leaders yabata to force nini abananchi bachoro muntu gete batataiti bora korokora kana agaria nande ngwa batebeti akera nyarebe chikura naende karo kende inte mind mbataiti bagoshuku bata bapana ngiwacha go kora lakini kare nje mupunge gose nabagatalira ndonzi okwani abantu oso the trust chwe I think the trust to kwa ekwana ira sobwagale ose kuligereri buna whatever ababunge tali babo soroboka twaroche babo Cliff Gesairu baringe chinseme echo presence yabo eyare ngoro nga bagoteba barabune gento bari kuligereri no koranga barendire chikura kiri kigokara kigendete kwa senseme bono libuli rinene neli chiakiru bachorirwa barayi bari bachorirwa interpretation ya Sokrisko gazeti ya The Standard wata broad based ya nyoliro mugati omonena asichikulechi bono what is the way forward inchira kiere bosio se kuligere bono igaba libaguru ku United Opposition kurugusi bakolirwa sana lakini yasebirego biru byali kurukubya bajumbe ose kuligere ya SML ya broad based ONDM yairete birogo bya ibere bire asesemo ya Luonyanza ekagenda asesemo ya Magarini ekairekerwo kiale ngoro UDA boni gabuna naligere breaking news siribagoteba niko bagoteba David Ndakwa bwikiama kia UDA nigabwate chikura chiribu emerongebere neyemo chimisano na 54 gwatekana na IBC Seth Panyako bwikiama kia DAP Kenya nigabwate chikura chiribu emerongebere ni chimibere na 10 bono final tally ya machiko rekana certificate raruye gurakini ikine kibagoteba okoligereria asebirogo ya collective ya United Opposition ne birogo ebikorukwa byo MCA lakini ebirogo ebibya abantu bakorukwa bajumbe mba collective ya use koligereria buna nakotebiri chinsemo mbere not oroche giachire se wamtende aya ko koligereria SSM ya renge Garissa nero gorari ya bwatobo choli bwa yoboke banisa banya tukoba bakora oyo iretenere no yo UDA igo interpretation kera se siasa ya abantu bali bako basensible kwa mirya serikali baira ni drawing board wose bachene narrative nga margin snitching kechire lakini kera kwa rairire ndikuri riringa kwa bugu umugu wito kwa buiru kwa buire so mande chikura chia tatebe chigo MCA alibono no togoteba nkaime ebinyora ali kuinga ground ko sawa ma ground haiko sawa namba yamo abananchi ba sendly a statement ndeni bo yao igoto kunyelia ntoli kunyanga ayatoe toli tokole ayabanya na masaboleta chi pasta chinspi tutugamenze tosabe lakini ntunto manyete togo ikaporo tipoxigali ningo togo karaki ningo toko ikura yito igo no 2027 abantu bachikolenda sana kekoera abananchi baharorire no twarochero 45 ngoja tulegabu ase ro 45 patirende the citizens nabo basendiri siginerengi yanga mutwe togo tobetereri umurai totaite onyebirangareri bito byato andani go innocent oyina to wika parody nini gali tokaleki tochole for the first time mwaro je campaign ya okoru ne chichopa obwemsie lakini yochori nani kora no mazakonya no mwempio gotumia chopa ase campaign ni ngumu sana lakini mwaro che kwende influence yeli kero kende barai bataete banyetume kenga ground iko sawa gosomulengo gete totras kama tu innocent nimetuno gwatengana lakini ko yitu ko yigora maragoba ka na rueta na krete na nyoreta no mwakili geto musani no yomo na ntebetiga ntetinga chikure chichianse ga chobwe MCA kunyara go chimene plate nega sienkong sana go kunyara go chikorro bonchuri gete nega sienkong lakini chikura chiri igwansero we mpiko chigoro ugo chimanipulate go se ugo totebe ugo tema go chikorro bokurumigete nigo bore ekerengo kigora mono timetinga kirere nkwane chwe tarairanĩria ntagĩtente beiga maite okorogo koboko komoko bwate bicara bitano aboko nyara kobara muntu akoe amaboko 10 abwate bicara bitano cyake kobara nabego kobera umuchando problem yasere anene mono nelinga ebitwe bibi ebire
bia constituency ebire binge ntobwate polling stations ntobwate polling centers kwa amini streams chiria se chikura chikubarku bakatali final igoro ntwaligerere tiga igakara twarenge na Hassan agateba nga kichinga kichindura nyole chikura chia koreki chia ibiru batrende tuligoteba ni chinguma chiri bagokwana nga chikuba chikura chia koreki nchebe tu bagoteba chinga kichinde egoikera nonya ndiri amasakarari muri limo kubara muino uyo le commentary we chia enchi baruboronge tibali koiba mwenjere liba ariko makikale aya bawo kubalera boronge oyonde baike bichi bwente kubaruchi goikiri 10 batebekire isano waruri nagekoera chinga kichindo konyora chikuri chiko genda chia pasa beri county onye bakwanda bosibike gambero bosibako ligintu gikurukwa kera banyore nga ba chinde chiroreka ni chibwate mysterious markings bachi butukutirare so ebine bintu biri tuligere tigo chibosio torore nga kichingumi echichiyo chokarake chiko ba dispelled ekiombe kia IBC bono gitwikire chingo kyo kwaeresa egento kiabete chinsemo chinde abarwaneri bande bali baroreka ni batarangira na machiwa ichwe na bande bali ba consider buna bono ndigire yo Kaspul ka Philip Aroko era chinsa isa tuchebo tuko ga consider because margin yabwe tunero yali ngenusu yechikure chiria boyd wera ndoche kwerenda bakolire malava David Ndakwa obaire declared MP elect gabwate chikura 21,564 Seti Panyako ochire oyo kabire 20,210 abantaiba amugwete chikura ina ngabo echini chikura chimi isato nege ntogetago naga balance kale mubwe kanoli orenge mbere no 54 igo meaning yabantabe bakolete kwende eba minyokaniti toira nase twarenge tigato koleruma enepi ensene ito ndobugati Kenya yende toko sambe keseke gekoruku Kenya eita toira na mago tochaka kwagache gose toyere timanyeti ningi yakogera chikura chikoba do or die innocent ngwate bete igoroga iganga kerogo kerole na aspirant nayo gochi koboli chikura like Americans likachi speech vere yokobu ne yo wanjira yani eja yoko give thanks nerelio kera kwa bwiru ogo concede nero relie kera kwa bwire ogo tebanga na accept report toisa kaenda ne kwerende yu na batokoruse kwerende yetu or die because in your mind no mategente keiga competition yendo mopiro ngwaka na bonkonyonsi gwekoli gosenkore kikosenyo na bonkonyonsi toraruse gente ki do or die political supremacy nero ya jireni nani kusema nintu bande ba campaign Nyamira County paka bakakolera kole kakimo monga yuno mogako kakimo kole mwaro chama chibu okabuna esoketi power belongs to the people abantu na ba kole kwerende na ba go decide moraiki batakita number 2 kwaboli gento gapo chikura cyo MP ngechire koba chikwa easily manipulated o MP ko chigoro no president kini nsege iga kwanyora innocent nako ali chibuligia sana iga nambeyemo chikura cyo MCA it is easier for the agent nambeyemo because chikura na chiro chine chivesa ebituo polling stations onya gukuboli bwa MCA na bora beke no family na friends bakolendere chikura egere ikitoka pale ya bali ya likirunze oli mutu alitago chikokora kitago chi go change but to crown it all Raila Amolo Odinga na debetenga for us to move forward to iso go to a free fair credible elections dani no waka ekula yao kwenda nyumba because umanya denga the system is working now. IBC na Rossi system ira Rossi gento kelinga bantu mbabu ati that trust
goika mulende goika mokoreki of course which is true ndorata bakolenda chikura mbobe kiboro chechenti chao chibe macho chirende but at the end of the day pakali tukotora twale free fair credible elections and the systems working kere systems ego colleagues ogwake kura yao ororo gende gosambe nyama ororo ende nyumba ende kolisi oganyama goroba nini amachibu because o trusted nini the system ngango kolere egasi kine kingo totabugati and that is the problem okay 2007 toroje binambi ko 2027 mwanchu muligereri gotogenda takoligeria asensemeli chigazeti ntaite dan kwanda turi mutumo kumusini tokoirana libuliri kwabwate tulikwanere na mono tuligererie buna amachika bunetwe ekiombe kia IBC nkubwatekani gukerenga nkiarendete bantu mbaba sakoba bakubuna machiko abande mbarorekanete babegete chianga chibwata maliko akorokia ayabarwanirigete polling stations chinde nchabwata chibiche chia abantu gete bali bakubuli chikura mwanchu muri tutate kwando mutimo komokego tokoira ntonyara ko batoko genda asengwana yokurigeria ali alese chigazeti chetire chitaike 52 ne chitaike chimetre 52 na ibere 52 minutes chiaitire maiga yense mo yabona mambia igane Soko TV muri ne Soko bwakire tokoira na togendere busi Eye nen Soko TV uboroso bumugusi amaroye nigagendre tugotose mwana boire bukia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakole wetanga kuruwa sare nyorali chibu asomrobilyo bubugimanobo chenu asora bego kumeni wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo chenu kumurikira marwire nobo bwenia nyoro murobelyo bubugimanobo chenu na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime yen Soko TV uboroso bumugusi mugusiyo mwancho muligereri nigarwete asensemo ya Bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa asichi county ibere chiagusi kisi na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete kolendo mugusita chete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline mwancho muligereri aso mugusiya nyara ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene urwaiga pipeline mochi o Nairobi ndo beto koletra emegano ende yonsi ili okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye ne Soko TV eli Italiane ni Innocent Onyango obulimira bwisiro yobunda bwense kolene tali nchirende onsura krobolemi obiyoke enyoreri bagalia bene koegwa megerio chisemi nobosemia egerio obolemi bwekerero nechikolinga asobolemi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya gale konyana eyinsimegete nterangetia maraba ekonete konya gukina yo kamaraba konya kuyona nganya kwa mabuya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumu ime na pathway machine kile sukuri ya Jumaine chinsa ni bere chamuragoba weka chinsa isato asomurobere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa petrol machine asomurobere boberemi nobotugi ime yen Soko TV oboroso bwomugusi mwancho muligereri enen Soko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa eguribaga na konyara kabaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki
mwancho murigererie Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chia Gusii ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yogoikeranu na nene mono ntonyare ko batoko genda ase bali bali chinsemo chire isiko ya Gusii ase chinsemo buna ichia Nakuru mwancho murigereri elitonyare ko batoko wa omugusii ora sensemo ya Nakuru libaga elianyare ko bakoigwegwa na nene mono ntonyare ko batoko so ase chinsemo chi Eldoret no mugusii ore ase chinsemo chi Eldoret nenyare ko bakoigwegwa mwancho murigereri ntonyare ko batoko genda ase bali barasa masamba una chinsemo chia Molo aliaso mugusii yale enuletie tonyare ko batoko ireke Gusii oro no mugusii anyare ko bagakoigwegwa ase njira enkeranu chinsemo chia Mombasa ntonyare ko batoko ikoro nelio mugusii nere anyare ko bagakoigwegwa ase njira enkeranu aiga omwancho murigereri asegeta seni ya Soko TV no gotuchi ko batogokora eke igekuru gyeito tonyare ko batogekora ase njira ebwenerete mwancho murigereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho murigereri tonyare ko batogokorareria okorarikwa nyagosira ase njira ebwenerete Ensoko TV oboroso bw'omugusii omukubyo neritwo abagenwa abange kurwa chikansa bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ibibungo naboigo amarandia imegata seni gen Soko TV tochikumirana ikeraritwo ria Jumapili jakira chinsa 12 cha mambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru naboigo komoterera nanche Diana Ndemo imegata seni gen Soko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Ebagote bango yogoseka omwelio nero goseka buya maiga yokonyora mangana mange korwa segete seni kia usigete Ensoko TV boni go yakirenga kingo koreta nganya sai nigonda koretro murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda orete amuna basomba banya sai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantali ya yoka nonyora matera noena masabo noboroli ntunyare ko ba tokorwa ayamkira lituko liye sabato liya bande bagotebanga Jumamosi abande batebanga Saturday chinsa 12 cha mambia ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni Eye Ensoko TV oboroso buyake mu mwancho murigereri Ensoko TV nigo chetire chitaika 59 maiga yense moyabona mambi chitate ko bachinsa ibere cyabere chinsa ibere togandate kurigereria ali alese chigazeti dan kwa bwate gento gete watete gukwana ugo twaru kwanda amangana amangane ne igoro ya obocho na bwenta korekana na EBC mwe bwenta kokora obocho ribwaye kurangengana na bwate ndo chikunye kwanda guchi mutwake kero gateba tuchikurigereria obocho chweya ngaite ngaibono gachagwa Kalonzo Musyoka Musike Matiang'i nabara ibande ba United Opposition batigara maiga ichikule chibono malavuro che ya confirmed the last one era yatigarita sebiro go byo bujumbe buli byarenge byatigarite ntaraja gabu nganjere nsupporting kwane ya Dan chitage kaibere choka wae asobo choli buno butwa kwenyora asetole
why to kwenyora as this country nebwate institutions ngisa konem some anti-corruption oil aba kangano bamaete nganyarebe nero ku bribe voter bribery is a crime ndobwate National Cohesion and Integration Commission korubune korende yachagite where are they na babwana tago issue this statement badanyarebe enkwani yogo kwana is either ethnic erengate wakania bante metu goserengate ragera bantu baidereni amanyinga toje National Police Service na babu henerete kolendera IPC koruchi box baleta usarama yo mwaki chikura baleta usarama ye aspirant ndobwate koru CID ndobwate koru National Intelligence Service na bako kotevi nyarebe no na rokolete korende because these people are in the ground mbamanyete ninki kegendererete. The question is chi institution ejito ngokora chire gase karoto kwenyora tole asebuna agaiga naro che kerenyo whereby musigari arenga gokani wasiti Eriki mawebweta TV akomo seli when is on set nini reporting inkio mwana bari akora okomo push korwa sako masa komurekera kigenda korwa gasi yitontu no ko report gana basigana no bari bako push tokora egasi yanku wakora everybody should be given kwerende ya osoro ngasi mbwate kwerende ya Media Council of Kenya neli ya kwerende ya IPC accreditation amwa journalist working nkia basigari bakombuli innocent nkaranga tarachi ko chimutu sengane ya national yiwono yanga yi the state bara ya bande ba opposition ngane ri ana yuko chagatega bono ekero kwa kwana iko kwa rwenkwana Joseph nga ke monta ke kura agenda kare tutatu achibura bwo sona gusone turatwara marembo so wakachikura akorende asande na bato bolinga kini nki go sekeria go seto go tokonyoranga ntobwati okwegena na abo basabaria ba IBC balia garia ase tinde igo ichingu chikatenga igo bako compromise go sego ba utumeka esenchera gete koranga chikureke cyabere ko bachigo cyabo se chigo chikatwara mu buyigete ulyoga ni ne kerengete anane tigano ubekano ubunatwaro cye chikura chichete cya 2022 ntwaro chikura chigwako buya bakombaro kabarwa buya abo basabaria ba IBC goroka busa chiwa bisya abantu baserega nigo bare buya mbaketa ekayo mweryo keriya ste koro kaninga igo barenge maria abande barakombera maisiri abande batagetenchereye n'abande batetenchereye ekerera tugachikorra cherera fo bagosoke ari sana rabukuna kurwe kwana bado naende ngokwirani to the system. Are the system working? Is the system ya IBC, is it working? Ne what that credibility ne trustiri nini na bananchi wense na rekomanya ngomboli quality swali ali kangana kuligelie clip gete na rulile social media sana kegwetaga naruko muntu getaga taba during elections church and chigatebu korunaruka chigatebu wa elibukumiechi kira sia komo ligere limaga tikatokara buna to togokora bakakora buna baokora baka staff chikwerende chinde ono muntu ko give testimony because he was one of the agents. Okay. Now tochiche tuebuli liswali dire very genuine ekero ballot nini papers chikoba printed echire under care of IBC korwaria chikoba printed mbakaga na ndento chetoboli innocent another question which motua ngakore tokoboli mbakali tuko ruense kwase bakali tuko yesa gutu can't the government press print ballot papers why chikoba printed ngumbu ali kwa makonyora bono michembwata niwone ngane chichiko ba staff dima omuntu uli ara kotebanga tokae 10,000 tokatebu toligere limaega chiparo tichikamentuga those people they were targeting irende nini presidential chiparo tichikamentuga oyu echichikomentuga echire genuine bune chiga chigotoka chiria goso party nini polling station wa tikyo yotaite kwa beka mali echire tese at what time materials yechichire under IBC chigo cha nanwa gose chianyora amaboko y'abantu abangao. That is the question we are asking.
then those elections chikoba free, fair and credible. Kero muntu bono omaye wikere nkwano nagotebi omaye tengangwa kagari nyirane nyumba tokwirana nyumba because the trust issues nchirororo goika mobe macho goika mulende chwe kwire ne liri swali elio kwire ne liri swali elio sencho kera kwali ko bowling anki government printed eta kire chaba makaratasi yogo akichikura lichi kwire ne lindi ringa trust issues obwegenwa na ande usekoligelie search gazeti chonsi bunaga ige page komi gazeti ya The Standard ngote yabalenga kiombe kia ABC kia mochiwe na boigo abanyanyimbo ba mochiwe tisegi chinde chiale gokorekana abanyanyimbo bagaroteki baligereti chinga kichinde goikerere kwanyora ensemo gete elia ere ese chinga kiecho okonyora maybe eserikali efeve tabande kaminabo kwanyora na babiburuga beburuge bakoriki bakora abanyanyimbo bakoreki bakubabwata trust issues na chiya tuikiriga igachwea makaratasi yabuna whatever chinga kichinde na bakonyora buna akiriga abugate specific features abugate gento gete lakini kwanyora abantu ngete nguru baraga ingakiyemo kera matemwa yatogendete kurigiriria ya bagateba magwa munyagosira may God rest in peace in soul internal peace na boigo umuske matiange kera bale ko balese wizare ejise kera matiange achitigo kuro bwibi bwa matemu igente gitangania atebete nkirikia linkega abantu mbali bale kogenda liria matemu akira abere printed wateba goranga ngo ndarigiria matemu ibu nale printed muntu no mwana no manyete as ministry education tali atete kora matemu na printiri atageta kebicha onyaka chibicha circulate chi principle gete chigora matemu aya chiskuri cyabo kibekera ngo kigoro gerenda abana bacu mu baruru umunge so sometimes okwegenana nindu tweka abanyane turabeke culture usako genda buna bone nse ya Tanzania mugaka Julius Nyerere nabwo atumugana umunya sana 1985 ga step down kurwa sekiro keke burayi bwense iyo nduke irete litanga nabwo ate ideals tiri yari gateba ujama tubo asobwa moiga tocho asobwa motomenya asobwa ekararanga njira nyora nkuru kibero iganjira netagora akarubo nande kararuwe to step down agateba na trust my people batebire kine bakora kini agateba togenda asobwa Kenya ga igantubwate that way. That is the question. Nagekora umuntu rabagwa akachikura agende nyumba ngotigero bare umba rere chike tali ABC yo kebwa to muchando even no nechi party chitukura te chibono chigotema bono to ibeiru nonya no yo tigada nonya no oyo ligeta chetigari bado tabuga timani ni agent na bara compromise waro je said panyaka igetege tuo agatoka agent ya yata te kuyeba ekoire chinga kiche kwa mweresa inche no mu agent yorioko so ebinde bire systematic bigo chakira ku parties biakira baka bikayo nonye nese more kenyoro igaboliga nabo manyete ngakigaki tuwes tuasokire ntole chieli ngoli gitole na aibwe ko manyene kokora scientific eli ukikaransa iga na ne kenyoro mata bantu ko gote ibale ngaki ekero konyora abantu batata tikora ko achikura enjira nire bakora gote bagote ikora consult ritaga no ba uchakira kera bagurusire ko consult bacha bagotebi yare ko babuya urarigi bari bandi mukuruwane na baramukoreki mwikaransa asobwa igabanta abamate kuna bakoreki bari chindiketa ngatuli boru aibwe ko manyene ngo gendo asigete kwaranga umuntu yenjira aba celebrated na barase ko koreki na babwate uko gorukore bosi ukwabo kwamanya kwimuka gwateba I keep on trying kwanda gwatumika chibese wacha kwa age out umuntu nde so onye to kwegena you will not get it na tima etiko se ebinte byo sto kwando so bwamo this corruption is monwe so ngotaibo na tima etiko se anene the poverty levels in Kenya negento yakabito koroka the high living cost of standards in Kenya asin akenko irachire bintu mniga koreka nakonyoro muntu bekire gari umuntu abatikene na maga ametinga no yani sentence nkogo chikoegwa okunyanja nese ngitora besa buniyo abasenga ye wetera ne kituo tole because now they even carrying money which has nini ngobo bogoletia mabesa iga is umate dan a country ne bwata machiko 10,000 ilikuwa kwa nebesa nebesa kubata kaboko iga umuntu was it I think mati angiriria lenge Spice FM he said country ntoka ni timachi kande ntoka ni titoro simachi kande manene ama chiko naro lakini taliko colleagues oyo gocha go prime ngaye tara ni chibasicho totara chicha enjara gaki
na roche 2022 abantu chia chenti chia uda chia renge yani abantu bali baogane sitibya sana umuntu narore akarukali tigete okuruga orete cha oreta mandazi bamakonyora agent ya Azimio enjare mwagete chire saa 9 tabwati na macho oromebwe ya oromemerwa badara bono gosibiwe chaeli gosota bubu njugo cha iska nturi konyera chae mabwe ase kwere bizabizane kitema kwara lile binte bibi totare ikeraga abu ayo gocha go prep ngai agwetera dadi getoke yora kolense omuntu tali go karamada otamo genda ntutwarire kwerende bakemebere emebere go tindo koru because of mada naende babwati batebo muntu okolete genteke nyare machiko naro patiare machiko kokorare gas docho mo director ndagante bichinsa chitu chichi gazeti chialira Edwin Sifuna bwikiama kia ODM ni gondoche anyarika bagakuliko ino muliki bwikiama kia ODM asema mbiyabona goteba congratulations gochi aseba libonsi pi barenge ase team ya ODM bali baligeretie bali kuligeligwa ebirogo korwa ase chinsemo anamono irene iri boyd were mbiyamona sokonyora gosomo iroko boka sokonyora ikirogo Moses Omondi uyobere mubungo mochole bwensemo ya Ugunja na boigo hari kombe chinsemo cha Magarini na agateba ege kirogo kia ba MCA chinsemo chirichia na Nam Ward yotoka Turkana agateba well done naro ODM nera se information ye yabo mpande bali twara bakande bako campaign ya segete kirongerya Kariobangi ke North Kariobangi North kigetachete naro che Robert Alayo komochi sana Edwin Sifuna gatebanga bono mwarolire ekibara kolera kini kiamagia ODM as elections ikikiare korekana underdog kururaila asira campaigns chiabo nchiarenge chiari wakirwa liberera mono echitwaro che mono asichiabikira maiso mono mbere North yarenge iguru Kaspuli ya twara mangana ya paka bakarangirwa Nairobi bono toirane bakaniswalirire kwa boli chikora chiakiro kwa boli ya Matiang'i presidential candidate Karole deputy president na bonga presidential nini candidate tomanya gocha the president himself tomanya gocha na United njera Matiang'i no ari United lakini njera nere na murusi kidogo tomanya gocha na gasha na leta takabuli now tuchakira matalia nkayete abantu ba sendire statement y'abananchi boka kurubusi Matiang'i twarorire egento kekorekanete gali nonya tarenge nini eli active mona sichi campaign yeji abantu mbamutakererete tochiche kwerende mbere nabatebeti 2 days aho wasitu 1 day ago na kindiki akoira na korumbere North atabwati kirokeri na agocha ase nini emesa chimesa ni chinyinge ndobwate the kitchen cabinet aso kuboliwa wono gali no the kitchen cabinet ngaita no kanyora bawo Faruku bale nini aso kuboliwa you are a deputy president you can't bring ekeroge kam nkirende oisaini lakini wakokolireke okenya oli wamnyoro nabateba dinga has nothing much buyuru lakini has nothing much tenga bobe noroche what nani has done Marava oyo ndo kambiri Marava Faruku Kibet for all this time ale Marava ochire ne kerokeli moncho muligereri chetri chitaika ya ikomine sana maiga ichinsa ibere chabano mambye ntaite mpanchire mututigirabo mugenale nsemo ya kabiri studio togo chanere tuligeria maganaya anemono ase siase yegendrete dan enere nsoko bwakire kerundo na keke tuga na keke kerundo kwa mo kwa ndamara ngara na ndoroche chinza cha tare bubwa tekia ke kwa ndego rake ndora kuna ngaseti ebuya twera na twara ikudira elections twaba na ndani nemono na chichiroro magane chikosoli tutageya kuwa na chwe ya gako chinchi birengera libiyaye ratigaye ligero lyabo moyo ratigaye aseno
Julian, what? Team Passenger what leads the place was scoring open 3-1 against Bayern. Kwa so manelio. Wa so manelio. Ninga nyasaye ma tena bwa tenchira giteye mo. Yaliyo mubisa akobitiriye gitama. Chigosokera senje gwatata ngatsa chere tochosega seme chigosori tiga abarigireri besokiri tukorie Jumapili miaka sarani batega murabari ba Naiboys go Nairobi United asegosori area CAF Africa ngima wachukania sentiminemu area na ende to chigokora kabisa mwanchu mugirele ketwa chigosoka ine nditaratware obochori botawati chisegi obochori boro bekene mwanchu mugirele umwaka bwechiri bubere na ibere nalio twabwato bochori kamino Daniel Boldi nendireli 2002 oira no rurigelie sana bokororo mwanchu murigeli tete kwando mutimo komosini tokoira na tokoira no mogeni tunyara kaba tukurigelia aliagendrete ime ya gusibono otogo ikaransa tobike suguli tororengi kergendete lakini mwanchu murigeli ntagete ngotige asembeo ne clip korwa sensemo ya Malava asebono iga returning officer amuralirie David Ndakwa buna omubungo mochole bwensemeyu James Shinachi Angatia has garnered 243 votes. Shivale Bruce Jackson has garnered 390 votes. Job Burudi Manyasi has garnered 70 votes. Edgar Busiega Mwanga has garnered 209 votes. Benjamin Nalwa has garnered 215 votes. David Athman Ndakwa has garnered 21,564 votes. George Ngaira Oyugi has garnered 148 votes. Seth Ambusini Panyako has gathered 20,210 votes. Wilberforce Indai Tuvei has garnered 626 votes. I now declare Mr. David Athman Ndakwa as officially has been elected the official MP of Malawa constituency. And in that connection, Mheshimiwa, kindly come forward and pick your certificate. You can hold it like this. You are officially elected the MP of Malava constituency. Thank you so much. God bless you. I want to give you an opportunity to say a word or two to your electorates, then we will. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Oyo n'umucakano w'umucakano ime ya Nsoko TV unagwateka na kuhariganiwa n'abasaki b'amang'ana ime na isiko y'ense yaito ya Kenya kera ritkuria Jumatatu ensa eyemo amone chinsa isato chabotuko nimbe kingo koretera amaya ya Nsoko TV erietaliane Ishmael Mogere. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagarira Nsoko TV
twachire gutura igisako ky'omugusi kurwa soko rimera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi bwegekirwe omugusi bono n'ekinjira kyago goikaransanse nakobeka etibi yago kwene king'angwa esomya oregekoro ky'omugusi gwetera omurobiryo bw'egekoro gyaitu hasi tokumira n'abaga kabasamwerere n'abwiga bange n'abanyika erigukwanira okwebogia chindagira amasikani chinyangi n'emejega ao y'omugusi kera rituko ria ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na Mbeya Mensoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Mensoko TV oboroso bw'omugusi Ekoro yeito imeye nsoko nsoko ekoro yeito imeye nsoko nsoko ibyengiya yakire ngumanga bunalero tomuche gotengera emerobere yaito yogosemia na gokumenya yagokorekana kera rituko n'abariki baitu beandirete chingaki chance aseng'encho yao eyariganie asobotengari butari n'omubwekano ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira rituko bw'omugusi nigo bware gusirwa n'oburimi rikomera riburga risamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire ribaga rikiage asenka y'omugusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi asomoroberio wikiage ky'omugusi nobe gokumerana na inche Frida Kerbo kera ritkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogosanga n'omugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakonyorera engere yabo ya kera ritko tomocha ubugima n'urugendo rw'atamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ng'aririe imena isiko yagusi nagosanga n'abayaeteire n'abakuyaetera nchekera na ibole twe undango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemia kasta ngachaka ngondifera po ngoira samago wani kamanya gutokanga na twaliro ona wachagete aya nime yo muroberyo bw'omwenori kera ritukura Jumatano chinsa ibiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bw'omugusi magega ya televisioni ya Nsoko gwikasero yao kwanyori ribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuraria gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyora ribaga lyabene liyokuraria asegete senieke aseriguri liyakibusani turikere gose twakere simigwitere namba yaito yobonchuria 0788666662 mugusi omwancho murigeri niga rwete asensemo ya Busongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county ibere chiagusi Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete kurendo mugusi tachiete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho murigeri aso mugusi anyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene
korwaiga pipeline omochi o Nairobi ntobetoka koretera emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na anene moni nse yonsi ya Kenya. Eye ne Nsoko TV eri etaliane ni Innocent Onyango. Obulimira bw'essiro y'obunda bw'ense kulende talinchira ndio sura krobulimi obiyoke enyore libaga lya bene kwaegwa megelyo chisemi nobosemya igoro y'obulimi bw'ekerero n'ekikolinga ase obolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya ngaja konyana eyinsimegete nterangetia maraba ekonete konya kukina yo kamaraba konya kuyira nganya kwama buya beka chibuti imokio bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine Kristo kuri Jumaine chinsa ni bere cyamurago bahwika chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemya mange kuri asaberemi chini gongoro ka pathway machine asomoro bere boberemi nobotugi ime Nsoko TV oboroso bw'omugusi Mwancho muligereri ene Nsoko TV egeta sena mbeyemo aseliro balia gusi aiga no mugusi yakwa yulibaga na kunyarako baga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki Mwancho muligereri Nsoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyareko batoko genda ase bali bali chinse mo chire isiko yagusi sichinse mabune chia Nakuru Mwancho muligereri elitonyara kwa batoko wa omugusi ora sensemo ya Nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na nemono ntonyara kwa batoko so asichinse mu Childoret no mugusi ora asichinse mu Childoret neranyara kwa koigwewa Mwancho muligereri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba una chinse mu Chiamolo aliaso mugusi yale enuletie tonyara kwa batoko ireke gusioro no mugusi anyara kwa koigwewa asenchera enkeranu chinse mu Chiamombasa ntonyara kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyara kwa gakoigwa asenchera enkeranu aiga omwancho muligereria segeta seni ya Nsoko TV no botuchi kwa bato gukora ege korugeito tonyara kwa bato gukora asenchera bwenerete mwancho muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho muligereri tonyara kwa bato gokorareria okorari kwa nyagosira asenchera bwenerete Nsoko TV oboroso bw'omugusi Omukubyo neritwo abaigenwa abange kurwa chikansa bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ibibungo naboigo amarandia imegata seni Nsoko TV tochikumirana ikera ritwo rya Jumapili jakira chinsa 12 chamambia weka chinsa inye zinyare komotogia omunguru naboigo komoterera nanche Diana Ndemo imegata seni Nsoko TV Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Ebagotebanga yogose komwelio nero gose kabya maiga yokonyora mangana mange korwa segete seni kia usigete Nsoko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banya sai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantalia yoka nonyora matera noena masabo noboroli ntunyare ko ba tukurwa ayankira lituko liye sabato liya bande bagotabanga Jumamosi abande batabanga Saturday chinsa 12 chamambia uweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni
ite betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gusenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia chinga kichonsi chibetiri uratumie asigari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Eye Nensoko TV. Oboroso bumugusi. Wia kegimo mwanchumu ligeli wia Nsoko TV mambi ya bono kwa gatebi chetri sitaike 32 maega yechinsa ibere chabono mambi ase studio nigo togendrete kuligereria obochori obokebu nabogendete gokorekana sechinsemo na mono mwanchumu ligeli keligegendete gokorekana buna tobegeta maisaito basiki baito nigo bali chinsemo na ndebono nigo naigoire omwara chabwe studio yiteli tonyara batugo twara libaga na gokwana nabamanye bali bakora aba bakuligeria magana kisiasa Gase studio igombwata abagani babere na ndentagete kora aba identify samarieta abo yebibiria nimbwata Amos uri okubuguliria abande mezigo nimbwata Samuel uri okoigwera go ninyegenete nga konyora tuli oyo okubuguliria abande mezigo doyo nde kunyara kabaga kuigwera semambia bono ngora chaka na Samuel kurwa sesemo yane anyara kaba gago manyekanigo chasure iliyo tonyara kaba tokagenda busio mwana gitinga na wakwaniri ngabwakira nande otwakiri nyasambi muno sema mbia lero twachire asukorata enkwana yichikura chitu chairire city by election sharing itukuli igoro twabaligane nande mbia muno. Thank you. Mbia muno oinere Samuel agatebanga twachire kurata igogo no ntwabegeta abantu mugondo tetekoranga kibari mete ngaiba igete anana mono ngaiba ire tamakombabo Amos mbuya mono muligeria inje ongoro kwa Amos Nyasani no drama Amos Nyasani ngaya kurukuru Amos Nyasani no mo menyiwe mocho Nairobi lakini aligusi ongoro kwa abo majoge chache. Okay. Yeah. Mwanchu muligeria senchira wikera no kwamanyira bagari baito tubwate sembambi abono na namono ngo tebinge sembambi naboko nyara kabago tutumire ujumbe yago andosi asobera toto tebye sike likyo nyara kabago tumanya kigendere toro nabuna nago tebya baliki baito nigo bare ase chinsemo kuruwara una twachagete kuligereria mirango ekera yigore twe anamona abaga kichikura bagasoka bakaenda gwaka chikura nago ikira boni go mwanchu muligereria kigendere nigo tebinga gendera gutubwatia elitonyara kabatokoranga ningi keli kigendere ase chinsemo nabuna nagoteberia basaki baito nigo bale maiso na maiso babegete nali koranga kendi gionski yakorekana ase chinsemo kwa manyiwe anamono ntagete korairana ndararigereria gotebinga barabi bali banya tukwa bakonyora libaga lyochikoba bakora bono chi ward chirichia wate obochoria ase chinsemo ime ye county ya Nyamira
Christopher Osiemo wekia makia UPA ni ganyore tobugui litukolie goro mwancho murigeri maiga echikure chigwakwa na asanyorete chikure chiribwinye chimisano na ibere na meneko kianda abwa sabetaka kumubwa Thomas Nyandie kabwekia makia UDA na asense melia ya Nyansiongo Jackson Mugusubu wekia makia PDP ni gabetaka gochorwa na kobomo MC wensemeyo asanyorete chikure chiribubere chimisano na ibere 50 na kianda na boigo chinga Kevin Muranga Maranga wiki amakia UPA neranya tukaba kolia se namba ya kabere ne chikura chiribubere 50 nemo 53 na ibere abo igo Jeremia Ongaro nere ni ganya tukaba agako chorwa sensemeli yekerenyo agwetera asekia makia UPA akera anyorete chikura chiri cyanya tukaba chigokorwa somo baroyo chiri chikura chiribusatu ni chimisano na ibere magaga ya yo kumubwa France amenya wiki amakia UDA uyonyorete chikura chiribubere chimibere na merongo kianda na ibere nchake na Samuel yes. Kampeni yakorekana ibirogo byakolirwo bochori bwakorekanire nki urakwanira igoro y'obochori obwabete selitukuligora machibona asokire alitukuri nchake alitukuri nditwarengayo ntwakwana tamangana y'obochori nande ekara twarikurire kuruchinsa mochonsi ntwanyorete nga obochori obo ne message gete yabwenderete gutumu which some quarters so ozikurire ringo ase in general cha obochori obo bwaitire bwatware kisegi muno kitana ko banande before in our by elections to the general elections so igongese giare ngororo ne liyo prove a point so and some have proved the point and abandi mbara proof point. Okay. Yeah. Tokwera nangonte byora ba proof bara byaba nabagatara proof. Amos. Yes. Elections tia so kire amini amachibu ya bochori bwakoreka ntobo kechi semo anamono kurugusi. What are your thoughts? Yes a process yarete. Garongoligeria ngororanga nationally. The word just 2-3 winners. A winner ndangani na deputy president. A winner ya Gabriel Fred Matiang'i. Ne winner ya gato no mo Kenya ulio nyole the opportunity yo kwenda gwagikura. Okay. Kobo no kubwathagana na inje abantu bali banyole te chikura bono bali babere elected. Mbabe elected yesengenjo barabaya. They borrowed they borrowed support. Korwa saba viongozi vilivya national because sikuliga muna kisi karawa abantu bali ko ligikura bali ko tebanga mwana bintu Matiang'i ngotene nale momo bosoko igo regardless abantu bali ko tene na bali ko ligikura no bali ko banjire ndeyose it was about Matiang'i and William Ruto ngate kwatebira ababwi balinge batatu kwatebire umuske Kithuri Kindiki professor uyoro mokonyi bumurayi bwense kubwatikana ngairete no bochori bwakorekanite chinsemo chiri chiambere north nabo igo aba MC abachore tukurwa se county ya Nyamira abuna twabasoma Samarieta nabo yo watebira abana inchi tagete ndaira nese Samuel senseme yabana inchi ngoira na tura demonstrate gekogera bado koirania nande wate abubu wibora sabantu gete bali babere bali igorali abara yabachieto bi Samuel chikura banyorete nichio korokie gasbara chiko bagokora gosebu na Amos yateba nichio koroki allegiance yo kubwati umuntu gete Oiso kuligereria abantu bayirete chikura ikaro kuligereria abantu bayirete chikura se by election yechiga I think na allegiance to kwana because oiso kuligereria nga yariko banga no murayo le gochoro. We talked about this the other day. Yariko banga no murayo gochoro abana inchi batigerwe bachore Matiang'i tari kuimukaenda ku campaign ile an MCA presidential candidate tari kuimukaenda ku campaign ile an MCA so aiga ni ringa una nate ka wata bali tanga igoire asugo proof a point who was this region wezi kulilia una to ko kwaro chikuru wa
Gachagua na deputy president, they were fighting, but you could get the margin between the winner and the second runner-up. The second runner-up is about less than close to 400 votes. As you win, you cover. So na say to maate na gusinaro. A lot of people are saying it's a landslide, but to me it's not a landslide. The chikura rutanyo lete in Kisi ise konyare kananga ne in short route one in a different way from a different angle. Inga uprove reappointing a steer is everywhere. Because no nyumo you diga konyora chikura close to 1500 in Kisi. Waro jenya ni abu ate 1371 ni wina ka wate 2000 yenezo kule inga igonga UDA ni abu ate melibado in Guzeland. UDA ni bwate melibado. Ni bwate melibado. Actually horo kiri Kenya nationally uzo kule UDA was everywhere. Kwa reka de wateba UDA is everywhere. Na ndine bwate meli Kenya. Parameters kwa tumekanchiringa abarwanira chikura kiri banyora. Kiri banyora kuringana kiri banyora. Lakini umete kirabagwa kachikura ikinde chibiro gebye bike nabako nyore tin man imagine eroro baba keko araba nabantu bari within bamanya ine uyo Namos uyo Samuel egeko ende ekure yene na bera change Amos ngakia yo ligereti ese chi hosi chichinene litangani chikura chiage tu no nyangu sinchiarenge free and fair kero chikura chiko fair chiko free na ndajaba fair nekero abana inchi bagutigirwa abaligiye birogo babatebe ninki bago chigokora ekero chikura chiko fair umaye to sikoligelinga kiyakare ngakiyakare abantu segende yonsi yare ko base polling station gusese atmosphere yoko campaign igo konyora abantu bago akana magena chinkundi lakini rero ngonyoro le pako mororo na mete melito kabisa igo ke minute paka chibunduki igo minute nga abantu mbabangete abantu batigiro bo mwanya abantu babangete nga banongorwa nangojia lakini ngakiyakare sikoligereria abantu bari gwenyora sesegi utabange dinga ngujolo korwa muna bono ngwaroche ekerenyo ngwaroche gari bwate mete ya makombe amete ya makombe minute ngomuntu naroye imugete korwa sege tori gokorere gasigete so ekere atmosphere munerie kwagachwa ese abantu bago akachikura abantu getembe bangete bagoja nechichuma na abandi mbali batamanyeti igo fairness yasirire. However, what we saw again to twaroche igoro machiu ye chikura twaroche igoro uikaba mangao egero toko genda chikura chinene sengenjo Silvana Sosoro gakuru South Mugirango tali go chikobekere nyangero chikura chiko ku next kera go chikori chikura so ge minute abantu bali bago akachikura hani abantu bali bago chikura mpabwate independence ogotoka goruwo ogenda olikia abantu bago akachikura bate bingi uchikobakorera bate ikistock so mbuna agote banga UDA ne bwate meri na vera abete babo because umate previously usikoligere none kero kogenda abantu bago akachikura konyora abantu baichire polling center isiko ko bolinga mwakire kura ago gotenga jetindali kindi kionde. So ne turarusie analogy utoyerete present na badogo tebanga abantu bali bagete chikura bagete kolengana muna baragerete this time nabwate analogy gete nari gotebia abaminto gaiga ichine chikura tukurigereria Mr. Amos na Samuel tubwate lichikuri goteba turigereria kitogo spend chibese kera tokora chi campaign twaroche resources chibekira sebiro bakebire bikebire togoteba ngari bateba nganje korange ko ntumini ndachakira kirakyo okora chibese chibekira ororo IBC nero yaringe maiso bagoteba butambe kero kogenda koire kine ekoti actually ayo tegetobo ene na ande bagoteba umuntu begetekina no mujaji ego mujaji nero tetororega kiakoraki gakiakorwe na chie kinekyo IBC yabekirwa samaiso twaroche chikure chonsip chiakorekanete ochakere chinseme chia mbere north ogende western was chaos ogende chinsemo chia Turukana partly twaroche chia Lengoro
ochiche gusiba ono Nyamira for the first time na whatever bagombiaro chikanete antwaro chaba bunge banda baraibande bakobugoli batebanga banyole chinsara and all that nkiego demonstrate which is referee to chakira Samuel. You know, and I would demonstrate to have number one, there is trust issues. We in Bolio, Kuruasawa, Koso, Kuruasawa, and Chuchia say body conduct the elections. All through, actually, Ndebekuru 2007, Kuruaka Jagata Kumanya Chikura Buya. Trust issues chabeire gocho kuruwe cha manie ya mogocha seyenda esababu nere bakekera abantu bagiti chikura borongo bamanyete nga innocent ne tubwata na ne rukoira stiria machibu awo cha mangao. Do you know ngano nyambono ya abantu mbabwate expectation chingao ase chikure chira kini banyo renga umuntu babwate expectation ya sala tali eroro talinga necessary linga chikura chiage tukuye. That's why my brother when it comes asamangani chikura ebinde binge mbere byokorekana unereri mboro umuntu uri nabakonyoranga isabunere akiri kuruma ga bacteria kare akiri kuruma ga ya chabuzio. So there is so many things and those trust issues na chichiko garanga IBC yakoba as every electioneering period lazima abantu bakwa negoro ya IBC kuzimbabu atibwege no na IBC njana wa demonstrating aki IBC can conduct a free and fair election. Okay. Ngira na Samos. I think Samuel otemire sense meyo. Oiso kuligereria Amos IBC nero yalinge maisobna na teba. Chikulie chekera bali gochikolia na barabu this is the first election yaba commission aba kurbaso etabis. I think nero yalinge assignment yabo yakabere. Actually yalinge ntangania kera ba determinate chitaliki chikure cyo cyakoro. Bakamako imoka bateba ngo likibara ba kichikura. IBC nebirengo biri twaroche byekibura buru nandake abande ngubwatani ngo bare kogenda asibitubyo wakachikura babegete chianga chibwatano na maliko yogote abanyarebe ya demonstrate guchia somo Kenya nga nebwate control yo kuri chikure chinga kichirakoro. I think not at all. Digango iresiko yagusi osikuri lumna Kaspul ekero Kaspul ere Homa Bay County ekero IBC ajete gakaba abantu barenga kuri gichikura a fine ya 1 million kero yomo yune demonstration nga abantu balimba bwatamagoso IBC njaroje igonga IBC ngunyara bare koranga nonye ngusi nonye nkere kona magoso naro ekero toko kole lakini usikuligereria abantu bali bagetu fine ho babunete lichiko konye babunete lichiko endo kiarenge kijakare gokoruno ko disqualify baruo batigere bali batarabuna lichiko bakore kiara konya bababunire lichiko ba akirwe fine bali batarabuna lichiko mbanyore the fairness. Secondly oise kuligereria the amount of resources chibesa for the bribery chibesa chiaje the ground konye samurenge Nairobi lakini umanyetenga chibesa nchiarenge kerenyo iko imilitinga IBC actors bali barenge ground mbama yetenga chibesa chiachire ground chigokole twerende but kenenge okiabete. So IBC muneli fali teraba tenena buya era unkageretenga nesengenjo maybe budget say whatever they can call it esengenjo ebinde byonse bikorolekana konye media because IBC ne wa the resources chinyinge ko media actors mwana wono chikamera jeno nchiarenge ji kisi chiare korogenga mondo dodokire yoko abantu chibesa egera bajuwa kachikura goso ro bajire nendege unusually koligekero influence egento keria nkere konye bayimugete chibesa bari ujuwa akabantu chikamera jeno chikabarora njare konyare kana nga IBC mbaroje. Okay. IBC ya kolire min polls ichibone chikura chichobo cholyoboke ebichene nenerere busyo 2027 abanyanyimbo mbale ngororo eroli yabo
nero nebekira maiso togenda tuna kuligiri tore National Police Service ngiye ukwanera apart from ukwana chinse mu kirichi ya Bungoma asibagenda extreme nabuna wateba chinse mu kirichi ya Kaspool paka abantu mbasiri bugimoro National Police Service nibwate a control from somewhere maybe abara igete bagukwaneka nturateba noyo bati bali bagukwaneka sachinde baratoke babutete ko swaso go saliyo mulembe baye immunity bati kubaye ubunyamasi bati kubara waserelia abantu. Of course, yes. Osikoliga limuna bwango igoro litukole igoro kero SES ya interior yali kurwa yali gukwana about abantu baulirwe security bagorere lego tebanga na tembe uliru security nyalebe uliru security boni galwale uliru security ingai SES ya interior yali kuru state authority yo tebanga unde bwensi urapeiga otoji kumokoreka kiare boundary nero boundary ero ne ringa omuntu wenerete ku administer that kind of direction ne inspector general police ekwere n'abanyanyimbo gatebekana bari independent bete nenerete uguno kworoke ngamba itenerete because kero SES ya interior goje yatebanga muntu ndubwensi otokumubwata ke bagende yonse togokemunyokia tokumubira transe abantu bagwenete kurwe direction muneyo police kiara bari independent minister ya interior agwenete ko ba direction ya policy lakini ojire bagagira ndo tebire ngabanda amuroje gaiga wose pingo bagwata tole bachiko chande kaseri tebonete ko bayo igo minute National Police Service very independent at all. Okay. Kiagera osikuligeri most cases inkwaro chimuna bono Bungoma igego tebekananga egari ya Wamalwa yoyage tulisasi okogoro igateka igego kworo kingo muntu kiara muntu mugora dayo wadirunga nero wage tegari ulisasi na basikali mbarate bagende go minute National Police Service nimanye dengi kiriyo gora because National Police Service baroro bagonete gocha engakiye chikuru kogayana abantu banakoleto mulembe lakini mulembe to kobo ekaro bali akita nande na enjera nere yuturate benga konye National Police Service bago take side igoge minute nduwa di free kule jinjiro jiko free and fair but let me show you ekaro doja kogenda national elections ndori kuchigotwara massive security muna tuatwale this time because yoko nyoranga nao muna bono iga abasikali barenge Kisi igo ba beta sourced koru across neighboring counties egaro doja gutwara national elections yoko nyoranga ali esebare imbabwa dama chukumu bago koro so na botora bento nyora ndonyora basikali bago take side stay way they are taking now. Okay. Yes. Azoko balerenga engani ya abekirayo. Eno sometimes eni neo kanyara maganara uchaba disturbing your conduct. The government of Kenya they were taking tango yekuru kunis National Intelligence Service. Whatever happens on the ground, konyo rolimba manyetenga nguru bare engana mapema ngaki gento gete twarorire ngana gete nere kwanda gokoleka nase. To konyara wonte binga ase chikure chitwagete yanga ingakite iyo mangana ya aruji mapema ko before I mean liberere lirolekane. Nande engana nera kwa na ya police service as woko by independent uzikulige linga every siginde onzi ya kolekaneta basigari balirete uzikulige na I saw your news chino gali abasigari no bale lakini gendo kile bakorete bakorete ask yourself why abasigari bale obonete kugaya na muna my brother hata kwa na koleto mulembe why was it difficult for them to bring all that nalibo libagendete kubulia bochoke machoka goteba kurwa ereru itumbe titoko ege na chikure chichibe omwaka bw'ikirubere 2022 chibesa nigo chiali gutumeka abantu nigo baboete chinse chialenge aroro chisegi chialenge aroro I think na kiatete goteba anamono kera twaligirire tichikure chibono kiro muntu obero goteba nimbugata abantu
Amos nakwananga muntu wineti asechikulechi no mu deputy president Kithure Kindiki nabo igo uyo kabero mu waziri mukuru w'obulendi Fred Matiang'i. United Opposition tenyore tikirogo kyobo bunge nyegenete if I can confirm asebiri byali kuligibwa nsemo yabogere byachitaro ODM nsemeli ya Mount Kenya UDA nsemeli ya Mombasa ODM Kilifi nsemo ya Northeastern UDA ekinki gukwa nesemirubili ya siasa ya United Opposition because this gazeti yate abanga broad based government bona yanyolero bunyamasi nande ya mentiro mubaro w'ababunge se bunge egaronkuligereria nje gonkororanga chikule chichia bunge chya broad based ya bwathe kwende lakini tigankoire hange na gusi gali kaspul osikole kaspul ekero mubunge oligorukwo agwidi asirete omondo narochoretwe oligorunga badi haenda ese by election badi haenda tachietiko rorekana na ende ngakiyabosio muna bono isukurigerio mongwano uri oligorunga Philip Aroko egasi akorete kurwanie serikali because ne serikali anyway yarenge kegera nonye nabantu bare gotebanga county government ya Homa Bay yabekire chibe chinyinga muno asaria so oisikurigereria ngeringa mecha lichikura chisegoja chire next chire national kero muntu akarebuo Gladys Wanga agoriye chiaye kero muntu agoriye chiaye bado omwana oria nabarabe ta mesha buya nande gento kendo gona tekurigeria ngeringa broad based no yanyoreta abantu bagogenda bunge is the same ti kebwekaine abaki umupira abale the same because usikurigeri nonya n'abantu bali bajete go banyorete chikura bago chigoswa bunge bono egasi nene bago chigokora nero nabebwekaine ye gokorwa ono iga ere determined nga egero go chaga kore kegera nonya na serikali kere kuire chibesa eire gose imbere bajikorigio mu bunge bamorete kero bago morete bago tango nero do yo kore gas komo oyo nero turanyare okore gas nero igo geminiti nga tayari mbama yete kibago chokora together so what I'm saying ngeringa broad based no ya iregen no yanyora bugui baira bunge bado there will not be significant change kero ba ikire bunge okore kwende it's the same forest, it's the same monkeys. Skiza ground. Nataka komentera ko balere ngane you know the united opposition I can say they were not very calculative. Ozikurigere BCP andanya orata no bwa MCA na roko na agaiga Nairobi I think that Kariobangi North. But the broad-based, they knew what they wanted. And what they wanted, in Keringa, a president, a leader president, Kogenderera. No, the leader opposition Kogendera. He knew Abantonta Geteba want to push my agendas are MPs. They bakareta oborito buens, bakabeka sechi by election, chiaba chirichas over MP. Kuzo kuliringa obo MP buens bi na senatorial city ya Baringo. I think tatali ere. Oba ile tebinde ebyons bi. Inki a message na wata yinga these by elections iyo yalinga go to me message geto uchiya sabantu. Right now a message ya ajiri ne ringa ki William Ruto still na wate ile teziko. Regardless ya bantu bara tebenga ki enda kuna chasini in Samuel watabiri wayo but ntu haroche abarayi buna bono Kristo gukwana serikali yalinge calculative whatever chinse mu county ya Nyamira we saw huge leadership ekogenda ne na resources ababunge bagwa campaign for the longest time possible I say calculation yalinge part of you whatever balinge calculative ndo what the diver you know to divert the attentions I can tell you for free
according to me tinda gukwanira mundu according to me even nonye babo suru barengi uzimba amaitenga mati mbako nyara matiangi in those by elections mbeke leti diganjaroke mbeke korende iga inje tindarora maite garongo ikaranza na dalinga onga maite mono lakini garongo ikaranza tindarora ese William Ruto arabere kire kona yense egendo kirege kireke ngao because sikuligereria egarongo kirikia Narok kirikia MCA DCP yairete yeah ego ko DCP o se DCP okay nero ya irete bake kero keria egavana ya Narok kebegete chiwesa chionsi ando ntagete ngotebi umanye nga nonye United Opposition muna bono imbere imagine igere 1000 votes not 400 okay less than 1000 okay so konye imagine yeyure ingana igo Nech uligereri nechi bese serikali yawe geto serikali gominate UDA uligereri chibese chiabe geto na banjira bajite because United Opposition imbabwate bese bare kobeka usikuligereri wiki yaeta igoye gotabekana abantu mbaye to mochere nechi ngende nande bagatanga mochere nechi ngende no yore kwenda notice time relief food lakini ando bakaewa mwaro je seito ando bakoewe meito bakoewe kwende bintu munebyo so oligere resources cyabegetwe na results kiagara gashagwa na ateba muisonde nge serikali yatumire 700 million yese kero kiambere I'm not sure go say na re factual timbwati tingo nyara go track facts chiekwende lakini usikolire the resources cyabekirwe chiabe getwe ne chama ya serikali ko deliver chikura chire more than 400 as a jiri opposition igo geminatinga opposition they are still very strong konye resources chinga namune chitarengo nabanda agaji samwe sengenjo na ora nyore ne abwate ngo shabikiare njiragete lakini wa maana mbolina ki oise koliyeri all over ligeri nonya resources chiachiete kerenyo nyama ya sobo ndu yani resources chiachiete na bujiko wini obugabana okay resources chiachiete wodie amuna bujiko wini obugabana bwa nyamira iyo wemi ndinga chibesa chiachiete okonye nchiagere to mupinsani bwa serikali anyole chikura inse yenusu iyo chiria umuntu bwa serikali anyole then the minister are doing badly okay inki kego kwanera igoro ya service delivery because bonekera chikobe all these resources chianda in a particular place totebe senye cheka minebu na kwa eteba igo Samuel inki kego kwanera igoro ya service delivery one when it comes to service delivery, do you know abantu mete bono bagete chikura they have given a responsibility for example one nonye mse no siamo Chris oiwe responsibility and the responsibility aine linga akolera abantu banyama yegas for example so when it comes to service delivery I can say you depends with the leader which is soyonde. You cannot because uzukurigeri no nyono muntu totebenga the way the capability and the delivery which is abantu bane to not be the capability or ara delivery which is abantu bane so the any near that responsibility rests with that leader your colleague or you actually but then when it comes to kwana regusi ite gyara na to focus mono uzukurigeri when we talk about service delivery ndubwa to bolema na no mocha obole ubwake asabarai baitu to ko abana inche service iri batagete regardless muna tu abachora agaiga na otabinati ka otabinga ki bono iga actually we cannot determine nga inki gususie muzungaro gusumu guswa aragende kokora as a until is there because bono iga ogusumu kwaye abantu bale gutinyima matianya mariganga more to busuku so ubusuku obuiga okotinyo kwa mariga
ingo go apply a service delivery. That is the question to kuibori. So we cannot determine ingendo kibara agenda okora because chakwabo kwa nge number 1 aso gutinya mariga, number 2 korosi elieta gutome message. So we are yet to know inkibara achikokorera abana, but we are hopeful ukwa hilo responsibility you are going to act upon and okoleki live to expectation kili abantu bataite. Okay. Yeah. As a service delivery, I think is right. Saying enjoy kuligeli muna bono. Ebirugo biya bana bali bachole twe igoro igo bagenda as a county ya Nyamira ese bwato mulero mulero monene. So inje ekarongoligeli kurusiko gaiga abangwana bali bachole twe nabo barabemba kora kende mono. Ese ngenjo bakwenda banyore county bwate segi egendo baramanya nesegi egendo bono gabaraja ke ko introduce nesegi training ndanga nesegi lakini maana aro nonye unabona togenda Nyamaiya umongwano chore tu Nyamaiya egende getanga ni gachore duro ese ngenjo ya Simbati onyora matuka aerire uyo kabeire mu MCA murefu na alia Nyansiongo nigare gotebanga kamoranje muturusio hosoku naritora ndo basa egende ke matiangezi kubu ndo kunyora sto gotara basongo igo ge mine tinga agenda ndanga ni yarenge gari nande yarenge prominent ne line ki ka umongwano wechikura save matiangi. Okay. Aya secondly jikura jiri chiagu si chiarenge litmus test yenene sana se wasiri umukoro matiangi asengenjo are ko bata nakina tebera nakina chakiranga umuntu uri winene matiangi nakindiki koru mbere matiangi are ko bata deliver birogo biria korengana no kogani kwaye gose kerogo bi are ko gende serikali kerare go je se national table ko bagain igare ko tego ngata bwati inguru sobo. Okay. Desengenjo tare kunyara ko deliver birogo biri. So lakini service delivery go je so mwana inji iza neli ero gerege tunwe kana sana neli tukulinde. Tutigalte gusi mai koleta gachawe ime komoleta ndei na wen komoleta nelinga epati ya enengeni apart from gutwale lieta yes gachawa chaga so limelight. I think elections chiende chia etete chia 2017-2022 tukamanya buno mojumbe oruroro twamanyire buno mokonyi bumurai bwense na finally over impeached ochiro chakiriye gari engeni ya DCP kiama ODM kiarenge Kisii County amini Nyamira County kiabwa tumurwanelia nsemo ya Nyamaiya kagerete no Nyansiongo na bera toke ngoligereria na bera toke na Rengoro inkigo kwana igoro ya siasa ya ODM ime ya Gusii fisa vigo kuligereria mugabana urese county ya Kisii asama tukabwa ngo twamoro ligo na gweta naba bwatani bo ikiama ODM. Now osikoligereria chikora chia eta ase Kisii chikora chia eta chiagerete 2022 no now togenda 2017 ODM danyorete kerugo kia buchumbe anywhere in Kisii. I think yasengenjo egendo gyoga ODM yanyorete ngelinga yanyorete chikura chia president Kisii. So ye workinga toise kogenda chikura ngakienda yonse totali ko kuligereria ukogani kwa abantu ground bado nabo turatereri mono kogani kwa abantu sai kogani kwa abantu sai wise kogenda oje Kisii abagusimba bwatenjera yabo bako egerera bibinto byabo toira ndamagega ekaronya cyari kuri kichikura garete birogo byonsi arete birogo byonsi engenjo matiangi arete birogo ebi ndongo teberanga ngokibweka ni kya matiangi ese ngenja abantu mbarenge bari kuri kichikurenga kiyeyu bari getie chikure myake menge bwa masanya bari getie chikure myake menge lakini mbanyoreti bagaje konyorekero basuri kya matiangi karamwe kabaekero. Yes. Abantu mbale batabwate chibese ngaki muna cyo eriyo nyanja kuruma choge. Lakini akanyora chikule sengenjo yoko beke chama ya 40 people. Egente kama ke go play out. Ngiringa enga kielia yanya chae. Omondo lenge campaign manager enga kielia. Tima idio se mu mayete. No mayete. Yare kurokunga Fred yokengo matiani.
nande ngakieye nere ore kera bantu bagotenga kaoyo obakomwana oyo nateba ngatari na aja bono kuchikurigero ukenio sira kini mwiso komo ticket ya Jubilee momoire sobo agobo muchumbe kiyo kwanere igoro yo mugabana bwe county ya Kisii yonde thukwana I think I might be awanda anda isiko yengana rukwano but siasa cha ODM I think unabona twachakire twasoire ekenyomba kelinga 90 mondo ituchire endo wakwanda giyo ku affect ODM na ri affect ODM na bona igaini Kisii ne presence ya Matiang'i kwenda kuboliwo president asengenjo ODM yere broad based ya soire muino ga yera ne serikali ba soire getandekema wono muino ga iga Matiang'i otigaire igale united opposition ni party ya Jubilee so bono yo no kuligiriri injana kunyarekana kuruma ga iga nga ODM njari kunyarekana te nyora kiro win Kisii yare ko banga it was before this broad based yari kunyarekana nga ODM njari ngo opposition I can tell you nga yari uche uswipi no nebiro go beyond spin Kisii but ya sengenjo ya ugocha kwa Matiang'i kubuli bu president na ande ODM teri in support ya Matiang'i I think it's ya gerire ekiama ya ODM konye kibwate merie emenena sana in Kisii land ya siri yani all of a sudden that disappear to thin air na barai bari sekiame kibono nga kibono bugiba bwa sesa babatakira bakiro ranks because whatever masanya mbachore tu zinyeje karami yachite moment yere ne gusi kubwadikana na inje omogawa na Simba Arati yo Kisii ekerawo je gutine na against Matiang'i oikamanyenga na liara manyenga bagusimba na kibawo chokora the way I look at it kiagero manyete no nyorete ekero Simba Arati airete Raila Odinga Gusii stadium na ande konyoro tebirenga abagusi bale na mbenke mbakonyara go deliver presidency Raila tanyarite gukwana Kisii tanyarite gukwana Gusii stadium takwaneti abagusi obangete I know this time siasa nebwate obongo ndigete optics chinyinge igo ndigeretinga togo ika 2027 goika Simba Arati ya join Matiang'i ama yo faulu otherwise aise ko bata join Matiang'i he will be in trouble and they will have to regret gatora terenderia gwo togenda umutima ko musini tokoirana igoro ya Matiang'i mwamukwaneire taite turarigiri kiamangira DCP ikinabatebia tobwatera butorigiri mwanchi muri tutete kwanda umutima ko musini nini gotore na Amos atebanga mezigo nerora abantu babonete kobogolia nabo igontorira Samuel atebanga onye umuske Simba Arati takoigwiri ugiria ya Matiang'i yori gabwate mechande menene chetri chiteka 13 maiga yichinsa isate semambia bona igane Soko TV murobeli ne Soko bwakire Eye nen Soko TV uboroso bumugusi ine abamenyi bagusimwe rigenetie edukene ya superstores ni gotokorera ryo kwirwa connect furi guri bako mwakasi kende byose oragori yan Black Friday ebene bintu bistima chindagera ubuagachi igatie bende okuyirwoko ni gokorako kari tariki 27 cy'umutinyi yuko minomo ecyumwaka bw'iciri bibere na 25 minyoka bwongo bwenyorere bitaratabulirwa biyere abaminto biamore oyonken ouru omayene ouru superstores limited Kisii karibu nyumbani abaminto Ouru Superstores karibu nyumbani. Oyo no muchakano ime ya Soko TV
bunagwateka na kuhariganiwa n'abasaki bamang'ana ime na isiko yense yaito ya Kenya. Kera rituko rya Jumatatu ensa eyemo amone chinsa isato chabotuko nimbe kingo koretera amaya yensoko TV erietaliane Ishmael Mogere. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goserwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagarira Nsoko TV twachire guturigisa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bomugusi boigekerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kubeke TV yao kwene kingangwe somye uregekoro kyomugusi wetero murobiryo bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kaba Samuelere naboigabange nabanyika iligo kwanero kwebo ya chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yumugusi kera rituko ria Ramisi chinsa ibere igoro ime ye TV yao na mbe Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Nsoko TV oboroso bomugusi Ekoro yeito ime Nsoko Nsoko ekoro yeito ime Nsoko Nsoko ibyengiya yakire ngumanga bunalero Tomu chako tengere merobereito yogosemia na gukumanya yago korekana kira rituko nabariki baitu be andrete chinga ki chance asengencho yao eariganie asobo tengari butali no mubwekano ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira rituko bwomugusi nigo bware gosirwa nobolemi rikomera riburga risamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire ribaga rikiage asinka yomugusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi somoroberio wikiage kyomugusi nobe gokumerana na inche Frida Kerbo kera ritukoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga no mugusi kurwa chingongo elio kumanya naki bakonyorera engere yabo ya kera rituko omocha Eye Nsoko TV oboroso bumugusi Uya kegimo mwancho muligereri bwa Nsoko TV no muroberi bwa Nsoko bwa kire buna nago tevi nigo togendete gokora kiri okurukunga chikobo chorio bakyakera bwa yarire bono ngona kuligere toli bikombe biri abantu banywerete nga ndenari bwatete gekombe twachakira ise chibura buru twarachikwanire bono tutete kuligereri nga chisabu nchiroro ase siasa sabu nere goche yako rubna litware gukwana 1+1 teri kuruku 2 ase siasa 1+1 yakaba 11 ase siasa twakwanire asobwaga igoro ya umugabana mwatebiro yo bwekisi county ya Kisii mwakwanire musike Fred Matiang'i bono ase United Opposition gero Matiang'i yacho ikaransa musina tebere kiro gachikobaga ikaransa bono nikilikia babwi nindocho yo motebaga happy to see you bro Musioma. Samuel, welcome to Kisii Best Nsoko TV biamono. Thank you. Kiro kiachiko yone ikaransa as a United Opposition. United Opposition ni number 1 maito tara ya wiki rogo bakonyirilinga inkai injira kiroji. You know we are united now but it's not united tomorrow. Okay. So according to me azokuligelie asamarorane kisiasa ditukeli manze siasa is a decade to me.
Okay. Tukeri mase siasa. But Matiang'i ise kunyalekana abantu bonsi pitu ise kuri performance ya abantu bonsi pia se as a united opposition Matiang'i performed exemplary. Okay. Actually is the one wona yogotanga ina sepa kashagumo gwati na DCPI. So ise kunyalekana nga Matiang'i kerugunkira ara ewa se as a united opposition in general ogowani kwa nengolinga wa ekerogibo presidential candidate. Okay. You know why? Matiang'i number 1 is a performer. Once I do a task, and this is something kerikero kyokero umuntu amanyetenga Matiang'i ka iru a task lazima akoleki lazima ikerania nini egasi area ile lazima adelive. Mnabona adelive tekuruguzi, we have no question. Yeah. So Negazi Yara Ewe is a performer, is a person who can change this country. We have no dispute about. To me, Abandengo Tabalinga Lende Kalunzo is a big brother. Tiga Trujo Navete in beach tea, Richi Congo Tabalinga Tali, Navera, Narekanatarico and Akobolia. Igara Pakio Monto, Achacuminio Ruaga Talia, Karatua to Ikirangoli. But to me, in Kalonzo Aleko the deputy, Matiang'i with the flag bearer ya united opposition, we can shake this country. Okay. Tojagaliense. Amos. Gaibone Matiang'i karansi. Garo Matiang'i ajete achage tukuri ijikuleji. Ngostura kwa renge sana konyara kukwana siasa ya Kenya. Ale gustura ko baka mtu akumitinga ako yenjira ko genda na wera ache mo berekere getiro. Lakini obero mwana fonsi omuya. Omuya osoire kubwata. I hope muna togo ikamutinyo gatato Matiang'i obeire ngi. Osoire system. Matiang'i onyare go because abantu mbatagete ko utwara hope pero kwana gutwara hope. Lakini kubwatikana na nje Matiang'i obeire se environment ya siasa for so long. Only that Arenge back behind the curtains. Nageko rando jenga no nyankisi because no nyenenjira ya planet kupaka nyacha ka mugania kisi bado the actors ya moyo lenge magega ono jire bosio. That's why manyetenga in Kisi and Nyamira without kwa no kwa na Matiang'i will be in trouble politically. Nationally one goes to the opinion poll, like the opinion poll narrow Yarenge last. Matiang'i was ahead of everybody else. Nando sikoli gele karo toko bara numbers, mnaona iga okoba kwa Matiang'i se Jubilee. Iko kore strategic eso konyona chikura cha Central. Tali cha Kisi. Because garo actors ba Kisi wale ko kuiwana, that's why kwa roje Matiang'i yes ale Jubilee lakini ako support the candidate ya PDP, UPA, yeah, the other side. That means what? That means abangwana bali babwatechi batenili byame bibinde ni Kisi bamanyetenga Matiang'i se gotenena na Jubilee byame bibinde bikurara. Now togende nationally. Nationally usikuligereri asobo maene omondo ragere Matiang'i taikaranza girogo kia kustanyo le ticket ya united opposition. Stephen Kalonzo Musyoka. Not because you are the best. Lakini yara abasogo jane kwerende na rabere se abantu bako negotiate birogo muna bamida etigero yo na etigero yo na bakonyole bintu ete bigo je bire fani munda wo jote wangu manyete miaka mbwate ne menye na ndego mbwate risasi tigandu kurisasi tigandu kutega ingari bagandu kurisasi so ga gucha ne risasi miaka go sene infrastructure ikirese siasa in fact according to me bono iga Kalonzo garaje ne miaka because abantu bachagete nga leta Matiang'i in the picture next as kiabono the Chelsea na wa demand thinaki tutageto umuntu muna Matiang'i uraha nando sikuligeri Kenya ya saa hii egembe tagete nu yo getegeto umuntu ya kufix economy ya yetigera segete kurwa bu systems chichage korana ningora chirane that way the 5 trillion budget muraibi nsaba tebe chikoirense ase birengo by'iki se kiri kibwa tamagendero the Singapore dream
ndoto ya Singapore. Nje dindoji Singapore ikorwese William Ruto. Monga bere kerongo ba bias that way. One, osikoligereria no nyene bintu William Ruto akora bona iga. Igo kwobwanga yari aise konyore tamu ya kabere nse ikogenda roji. Tiganda ete egento munege gi affordable housing. Toge tige bono gukirire national tokere se itugusi. Chinyomba njiri cha affordable housing chirogembo. Ikirwa. Chinyomba chiri cha affordable housing chirogembo uko chire esobole mu bwabaremi. Abaremi bari getyo ole mu gwese baruse tingo inyora. Nabo babwate nabo ole mu boli no bwabo. Lakini William Ruto chire usi oyimukiri chinyomba chi affordable housing ochiaga chire esobole mu bwabaremi for free. Free. Taga lemero ne siringi. Serikali tegole tibale mu bali bole mu. Keba gole tino ne siringi. Lakini abantu eserikali emanye konia chinyomba chiri ucheso mu Kenya. Chibeze icho chiko the proceeds chia boni bolia njiri go endese bale. What is the meaning of that? Iko ge meaning abalemi bali bakurumirwe mugaso. Babeirwe mugaso barigeretie kwerende. Digerega ndokere bagoteba ngankoira bara affordable housing barusi prisons kisi. Bayire bagoira bagaje chinyomba chi affordable housing right in the city, in the center of the town. Lakini bagoteba batete kuti congested town. Chinyomba chiri batete kwagaja gari e town gati. Igo chira twara abantu abange kubwa prison. So boli mumane mboyo egendo ngoteba ngeri neki osikurigereria in fact yense takonyeti bantu batakonyeti batarigetie njera barusi William Ruto soborai ebindawo ya gukora next ne bintu by'ukuri. Samuel, yes, sengwane kwara tegerere dai dobwate ndoto ya Singapore. Yeah. Tubwate proposal ya 5 trillion kerana lenge no mubunge onyaliba ali masaba gontebe. Yes, tubwate a software ikuru kwa abantu bonera etebete. Hardware ni chivestu chikuliya tebete nabo chigotoka. Aga tebanga umuchando tubwate ntegetanga ni William Ruto abwente ko o deal na kero ki unity y'abantu. Twaro cy'abantu bakuminyokanye obochuri oboke. Koro kigo ng'abantu barakora ki baraba united. Ne bakore side area no sigeto yole muina. Ogonyoro koboko gwoko be no gukoringora asikana. Ine nteke matebete gichigo tene ni omorobeli gwoko gende ndoto ya Singapore. Lia kabiri ntubwata madeni. Twarore politicians bakuru goodies bago set stage yo kuruchira. What is next for united opposition ira kore because umurayibwe sere diria real state of the nation address I perceive iliya lenge party yemerobeli iliyo chibatebe bintaho chyokoreki achiwikirana banyoli ebirogo biri banyolire siasa yabere una yabere ingi kelibona bako bekabusyo if you are planning for them ne toka ule side ya serikali. Number one, I want to start the party ya Singapore wakwane then I answer you that's a question. One, njirateyo tora rosi Kenya Singapore this government it turn Kenya ever a small Singapore a bigger Singapore if for 3 years we have borrowed 3 trillion. 3 years. That's what the general report. 3 years. Ngwagiro Chenga said, I think. Yeah, and 1.2 trillion chiaka na chilo actual interest, tally loans, tally principal amount. But borrowing, no Chenga, it's 3 trillion in 3 years. So we should go back to Ruto. 10 years we will have be. Yani you should go to a trend here. In 10 years, we're going to abolish 10 trillion. If it's in 3 years, 1 year go 1 trillion, 2. So in 10 years, for 10 years, that is 10 trillion. The Singapore dream. It's nowhere to be seen. And I get Omoshimiwa Lenga got a winger, Navara, a software Navanto. And I add the hardware, Nane resources. Why a software yabantu? You've overtaxed this software. These are the software who are overtaxing
kire yani muno utete gutaha egekombe gitaiyo egekombe gitabwati kintu nakyo utete gutaha. It's not possible. The dream yere kunyarikana ngo gitore that Singapore dream. Number one, we must do fast things first. Lazima tutware ngaki inki Singapore ya kolete igaikase ikuru ku Singapore today. What have we done? Into we gona uisukuligele bona igabuna my brother igateba. You cannot see Singapore. As well I can't see it. It's nowhere to be seen. It's just amangana rhetorics chito kuna watakunga kigento getenko bakere we want to do this and this and this. One of the united opposition, for them to stand out unique, they must say or they must talk. Yani whereas mabatachi egenta abananchi bataite ko right now. Okay. The only thing abananchi bataite ko right now is they want to see the country Kenya's stability kuruwase bale. Okay. Kira gukwana bachiko yerigeli balete stability asobwamo. DCP lina babuli bono. I think it will be the last question. Kira tora desemiro biliende. Asama tuka mange sana twarorire Gachagua wateba. Onye gotete gukwana Kalonzo ndigi. Onye gotete gukwana Nyarebe ndigi. Is fairly new as a siasa yebyama. Igakonya kwa ba EOC organization kwanyore onye ndribuna linge TNA kwanyora igale behind curtains na eribuna watebe mobilizer na kuligeli ibintu ebyo. The first time tu amora siasa yebyama kabisa completely full blown ni ya UDA. Na Jubilee Pit na ili ya maega galenge bune administrator. DCP yae tenyore tibubu Mount Kenya where he was likely to get. Na ande taringe ballot na kiame kikia tatewa hiyo. DP neroro. Principal ndekoro kwa JB Muturi. Tatewe nero chietalie sigesa kukirikia baembu akabeke party yae ya compete na UDA as a I think chairperson Cecily Mbarirari. Ngakiokwanera penetration ya mungwane wakorukuri gate Gachagua. Na achikobo monogeli bwa bantu abana gosena ba matiyangi bana baka matenga na intwe bono totegerere. Diga nginda na mai ganda kwana yendege kia state of the nation address president ya kolete some time last week. Oiso koligereria president karo ya jetene manifesto ya last time we had the bottom up. Lakini along the way ojire Singapore. Even though we are at the bottom up, tabi quantity anything. Ta quantity anything like that. Say bunge. Lakini ojenjiri otabire Singapore. I think a story mune riende. Nemega yeno geda kolete se siasa. Sawa. Bono ngende se DCP I think a control ira atware Nyeri. Tego twara no centro yonsi. Era atware Nyeri because usikoligereria nonye na actors wa siasa bali wa centro wa Jeremiah Kioni usikoligereria the former president takoba muntu raisi kwa this time because your jire got every what he wants. So yes, they bagora tega sienene sana konyole birugo muna bono Narok kuno workinga abantu basokere siko they have done something. Lakini endo yako garanda arorenga DCP na vera bete nane banyo litekero kende western kiliya chikende independent. Oh yes. Yeah. Now according to me abantu kurugira onde na barabwongurira barenga ningore garia gorogaria. Esenge njoga shawa abona igata qualified kuri kikendo kende gyonsi. Yani chikura chiwocha unless ye miracle ya yeli chikebe tindi muya sama chiko. Lakini Gachagua na bata bekende gochibosia. Ndata berekende, that's why kwa roche emetie ya erire atare gutwara omogoke karako ikumatiangi because Matiangi yawo chiko sakora engome yaye ya central no ago chiko sakora koru. So eyendo kero to kuanjira nangeringa central ngobere ya united opposition yes, lakini terigo chiko under control ya Gachagua. Okay, dima digo se onda be bias mano go jese Gachagua
Okay. Kiagara inche muno mondo tinanya korora kende kiyese Gachagua. Because Gachagua agaso etugukwana obube bwa William Ruto. Ekara seriwe. Gachagua nero ole gotebanga chibesa yani former president yo atigike ganja kere empty kitabu atikende. Lakini Gachagua bono iganero gotebanga mbere je atumikire 700 million kuri gikore je constituency. Eyue kwaranga chibesa njiro. Inki Gachagua ariko bisa then arusi atariko bisa bono iga. So according to me ekero abantu ba DCP bawo chakonyorange party leader yabo teriko vai anything. Abantu bagotendi ku airline na abantu bali in power. Muna bono isikurigereria ekero William Ruto abete tekere adi president. Ekero abete tekere adi winner. Nonya me binge biri byarenge Azimio byarueto bikagende sare bigo shapikia power. So muna Gachagua agotoka ngatari anywhere in the ballot because bona gago te ya bantu ba central nga noyo male sugurwaniri bekirukia ya presidential. Lakini chikondiri ko muhalao until impeachment ili avere set aside in court. Okay. So without that Gachagua yago ya gutigara tabugati support ili abwate bona. Okay. Final submissions. Yonda abwate ase kurwa satigere. You know mtu akwanira Gachagua omonyene onti ankwanira Gachagua omonyene DCP. Gachagua omonyene DCP oizo kuligereria. I want to contrast ebyama bibere. UDA karokiaro setugo UDA was built for 6 months. Nande kaire birugo this country like nobody's business. Gachagua, it's actually beyond 6 months, but you can see the party what is just structured very small in terms of structurally Gachagua Manyanewega is not structured. It's not structured. Politically, it's not structured. It's only Gachagua is someone who can work hard. And also the performance here actually has determined someone who is working smart, no you do work hard. That's why, for example, the UDA party, because they knew there's a hard worker here. For us to penetrate, we must work very smart. So UDA won't just as I think you work very smart. That's the difference between Moina and End. So to me, Gachagua, tariko enda as it is unako enda siasa as smartness yegera tukolera in terms of kurua enibo support kuchia se bali bakurwanire kirogeke gose koligia nchirende ngao because the smartness yento that to define a little bit ever fine because only hard work twara omo deputy president kara actually chinseme chichia mbere north twarora Gachagua the same thing nero gutangaza matuko 10 ari gikobera oro chako penyeli magaswa mata igasacha tikurusie kirugo so working hard and smart nelie working hard no koreka ni TV ali una Gachagua ari ko ndunywero ngoli nabana inchi what oyondaka akamubwate bari uzikulire linko ari korora kindiki mo naze chiri niche example asijiro ngoli chinko ari komara mono but he wanted to structure erega abwate egange emo ngaki ekirogi nginto getagete ni kirogi kurumaga ngaki kia winiu ino gukora 1 2 3 muna wate ba siasa in siasa tebu ati 1+1 diana kwa 2 is 11 that's why kindiki anyola the right because yama eteni 11 is not 2 Gachagua they knew it's 2 because they're in united opposition na central tetagete William Ruto. Okay, yeah. Finally tukolera abu kindiki bono nere big brother Mount Kenya nero whatever for now. I don't see him as a big brother because I see him struggle. I see him struggle heavily. Kujia se abande baro. I go struggle sana. Lakini inje dimoro jumune big brother is nabali muna renge korukale nande yale ko baninje William Ruto nale gutike nale gutwara kindiki mune running mate. That's a story for another day.
nkwana gento kyo moiso ase mwanya gitinge omugusi bono twanyoreriwa gariya ryukonyora omugusi na ibure tabana bangaini matiange saro yo mobo injege nari gusaba bagusingeringa nande mbatebinga ndo injenge kwa ballot paper ya nenyore matiange ole presidential candidate ngo mwakire kora tari esengenjaro omugusi lakini esengenjara nyare yani ngoranga naisa ine nande na nyare omugusi tigambo atesie amatiangi kora ya presidential ese moko nyora matiangi litiri aire moeta ko baleti down aino tamanyeti lakini ni manye tenge binda korere kurumagega na bira isane bira konyo mugusi go se bikonyo mu Kenya na ndege ndo tutagete bone ge munense yaito gerigere tiroje umuntu bwate break urata jendo so aroje kubwate kana na inje Fred Matiangi. Okay. Nanje asa mwana gitinga and ongo jasi chinga kijiga ko badebi amangana abe. One, it's so worrying. Chikura chiachiete outside Matiangi. The percentage when I was calculating, it was actually 27%. Ize kunyare kananga it was a general election. The performance inte tutavenga performance yale ngenga bone ya William Ruto na Matiangi. William Ruto could get 27%. Ngole miazini ngeta ikayamo inje dindo chibo nga abalende se democracy ngeta kiro monto nyora chikurange na liye koreka ni competition nyarengo lakini Matiangi is very strong in okay tiga tukolera abu think mwabikiro borusubo kora kinga kera tugukwa na magana ya siasa na namo burayi bwagusi mubwate enchira yoko nyara kaba kobeka mugusi amanya nidoche gaiga Innocent. Allow me to comment about Gusi and Mbere. For Mbere, to me Gachagua is the winner. Come 2027 UDA will be a thing of the past in Mbere. Same in Gusi come 2027 anybody Matiangi wagon as well as forget politics. I don't know ikine kia match commentary ni aliyese kwa nilitwa kwa na ngondo tabe se band wagon ya Muske Matiangi. Tribal factor will be a factor in Kisii. Someone chumuligeli ndoche nabange muligetega iga mo director David Children. Hello Nsoko Ezron Malita Korwa Oaro. Siasa ya Kenya will be very different from what we are seeing in the by-election. UDA should celebrate the wins of ODM. They should focus on their own efforts. Agate batibawe netiko sherekea lakini ulibeka will surprise UDA by joining united opposition. ODM will surprise UDA by joining united opposition. I think Jumatatu nimbuga tendigere liegente kiwate abanga ODM nerekili kuchikobwate sia united opposition. Bijamo no mwancho muligereli asoko bana intu anne mono twarabire to koligereli nga kyobo chori obokebwa kale kante chinsemo bali bambwate CSE mambi yabono kuru birengereli byabo koire nelingambi yamono Mr. Amos soko nyara libaga Samuel Mbiyamono na ande mokonyora libaga aiga mubusino atagetana koigwa ebirengera byino na inchengoro ku Innocent Onyango murubiri bw'ensoko bwe kiro mwali tomera ne Jumatatu to chake ikibya nyasawo yutigago seseni. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Ubugima n'urugendo rubwatamange amaya n'amabe Umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena ishiko ya Gusi na gusanga naba yaeteire naba yaetera. Nchekera na ibole twe undango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiro ikemia kasta ngachaka ngondifero po ngoira samagoro wani kamenya gutokanga na twali roba wana uacha gitego aya nime yo muroberyo bumwenori kirari tukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko
imeya Nsoko TV oboroso bw'umuguse ine abamenyi bagusimwe arigenetie edukene ya Superstores nigo tukorera ryo kwirwa connect furi guri ko mwaka sikende byose oragore yan Black Friday ebe nebintu by'istima chindagera ubuagachi igatiye bende okuyirwoko nigo kurako kari 27